Whaatala whātu le malei fo mai o le tātua tinuu. I le nei fo ia sa fau, nei fo i tai au fau. Le alofa ma le anga leo le tua. Tā alofa lava. O le si ufonga le nei o le lau moe Wellingtone. Le fo o toi amtaria lana tautua o le nei aso. Ai alo maia, tātou sauringa lotu le nei tai au. Io le a teita ilea, la fionga, pātele mareko tufunga, le kalesia katoliko, sangata Iosefo, I Apahat. Usimaya le whaafonga. E whaatalo whaatu mole ngang fia I lo mole fo mai Samoa. I nei fo I tai au manino mole. Toa. Whaatalo fo I o tātou uso mo tō whawhinge toke lau. I olo maua mai fo I whaafonga le tātou proklame. E manatu sa u tō maua se malolonga tō file mu. Ia, male saonga le mu le pōn pō. Lea ua mau mali atu le pōliuli mau le whaingata. Ia ai wala fui ato le malam o le malama. Le as fo I mai lo tātou li mo I tātou. Ia whamalol soi fua la relay. Ai tu whaatis mai alo fina ngalo ma so mato whamoe moe. Ai o taita ia le tātou sauninga o le angang whaatai lo tātou mtai o le langi. I le nei tai au. I le soa fo le tuma ma le alo, ma le angang pa ia. Amen. Ia tātou tāna. Nganga pa ia e fio mai ai e whātumulo tō au aunga. Mai tutu e le hawhio lo wolofa. Ia wina atu lo wanganga on whaolangi ngai lea o I lātou. E te whawhawina mea umai le raulangi. Lea tuaina e o ina loto au aunga le malamalama le nganga pa ia. Ia alofa mai a te mātou. Ia mātou maua le poto mai le nā lava nganga. Mali fia ilan sosoan mai. Ono Yesu Kiriso. Lo mātou wali I. Amen. Whafong mai a. Folfolanga o fiong pa ia no tātou wali I nei tai au. Whaitonga mo mua mo mai le tusia Eskielu, perfetto Eskielu, tolsu mai tolu lon whai upu, lon tā upu. Al whai upu fitu atu leiva. Ia male evangelia mātai o lon tā upo sfulma le val, foi upo suma lima e o atu I le lua se fulu. O oe fo I le atali I o le tangata. O tofia oe whai mo tangata wa ai le ainga o Israelu. O le melea, I e whaalonga mai ia I le upu alo ngutu, ma e apoapo I atuai I a te inatou. I upu atu I atia. A o whai atu I le ua mioleanga, le tangata mioleanga e te oti lama oe. A whai e te le tautala atu e a pāpā I atu ai I le ua mioleanga. Ia liru ese I lona ala. E oti le nā tangata mioleanga I lana mioleanga. A o lona toto. O te tua I atu, o te tua I atua lea I ate oe. A oe, a whai e te apopo I atu I le ua mio leanga, ia li liu ese o ia I lona. A whai e na te liu ese I lona. E oti o ia I lana mio leanga, a ua whasa wina e oe lou lava nganga. O le folfolanga o le fiong pa ia le tua ma le evangelia mātaio, mta upa sfuma le valu. O le foi upa sfuma lima o atu lua fulu. A whai angreanga mai lo uso I anti oe. Ia e aruma e awa I ante ia tau lava o lua maia. A whai e whaalongo mai o ia I anti oe. Wa e maua lo uso. Ai a whai e le whaalongo mai o ia. Bua te o ma se tasi, po se to lua. Ina ia wha maoni ai upu uma I le mau le to lua po le to tolu. A le wha longo lava o ia I ante ina ua. Ia e ta watu I le kalesia. Pe a whai le wha longo lava o ia I le kalesia. Ia mea o ia I ante o e pei o le wha pau pau. Po le tangata o la fonga.
E moni o te whai atu i ate o tau, o mea uma tō te fusifusia e le rolangi, e fusifusia ia e le langi. O mea uma fo i e tō te tāla i le rolangi, e te talaina lea i le langi. O te whai atu fo i au i ate o tau, a whai e loto ngatasi se to o lua o tau o i le rolangi, i se mea la te o lea tua i e whai a lea mo i la ua, e lo te mā o i le langi. A wā le mea u whaapoto ai se to o lua po se to tolu i lo ingo. O te iai whatasi ma i lato. O le tala le nei a le ali. Kiri soe ia vi i oe. O lo tala noa i whaitaunga mombua. O lo tala noa i perfeta o eskielu. E whaama mawha le wala winga o ia le atua. E te tau on whailo na tiute. O ia o le taitai whiwhilia. O lo na tiute e tau tala tuai ma whaasa o me se. O lo te tupu mai i le nuu ma tangata. A ua fefe whaasa o ma ta uatu i tangata le mea moni. A wā ale whaia lon tiute. O le ati ti e i ona lunga, le toa sao le tuha. O le atu a inga o ia, mo le whai o lona tiute, e whasao tangata mai me leanga, ma le siseo o lo lātou whaia. I le tatu evangelio le neitaia, o lea e tala noa ai Yesu i le tiute e te tau on whai e le tangata kerisiano. I le evangelia Mateo, o lo fatu lai mai ai e Yesu se tasi o mta upu sili o na onga ona. Po le hane mea e te tau on whaia, pe a wha mandua lia oe se tasi e sili o na rua vāvāla lata. Ia po se tasi fo e close i ate oe. Lo au mai e fo i Yesu le evangelia le neitae au mle aso. Le awala e te tau on tātou fōi nai se whawhitauli. O lono minga, o le tāua o lo tātou tiute. Po le hā, lo tiute ma lo fo tiute. Tātou mata mua lama i le mea e tūlai mai i leo u wha manua lia. Po ua whai e se tasi se tala, se mea e mawhati ai o ia. A whai u whaamandua lia po oe e le istangata. E tātou te amata lava i lou nofo ma tāu whiowhi le manua na oe lama. A tonu mona o lou maa po le musu fo i e tala no i ai. Wa e tamu whai e whaali pe pretend o lo le leim mea uma. Ai ua ngalo i ati oe. O le nau e sa wha i runga o le manu. E sa so oi lava malou, wawai e se ino oe maistangata. Ua whape nā fo i ona e tipi e se ina tu lau, le tangata, le an whatupuina le manu a maoe. A mawai atu sina taimi. Ua ele mwhai on tau whiowhina oe. O le mea la utupu. Wa e alu loa tā la i istangata e pe o a wō, o loutu a oi, ia po so tau songa fo. O nisi o taimi wa tātou au mai i ai matangata e tātou te lei roinga le lei. Wa e au mai ana tangata, e le ona o se fia maua mai ai oni fautuanga. E mafua le nātu langa ona u fia whai sau kengi. Wa umai ina ia lātou whape mai ia te o e talo whae i si tama, si tina, e sa o le lei oe, ai le anga le isi tangata. O le mea moni, e le aise me le lei e maua mai ai i le whaia o le tūlanga. E paule mea tupu mai ai, wa na le whaasalalau atu ai, o le o ona ma le pongi saa. O le tangata muri lava e na te roinga, ma wha longo i ai ne manua
ma maftiang. O le tangata lea na ia whaatupuinga le nei manua. O te ili ngā tangata i le whanongo atu. O lo tara noa o matangata e winga i a te ia. O se vaenga sili lea ona ti ngā, ona maleanga. Ma la whainga tai fo i ona maua se le lei, ma se wha le leinga. O le umi lava e te mana tungatu i ai, mawhiwhi na mea o lo ewe, mawhiti ai. O le a whapenai lava, ona fe fo i a i tua. Ai peta, o lo i eise tasi o awala e mwhai ei on tatu whaia. O se awala malamalama, o se awala e lau tele, o se awala e matala pea, o se awala e whaasasao. Mai mwhai ona tau nuu i le mea le lei. O tu ui tātou e le vangalia mātei o le netai au i e saunuanga lo tātou li i lunga o le na awala. O whetalai lo tātou li i le vangalia o le netai au. O le memua mua lama e whai. O le tala noa le tangata leana i a whaatupuinga le manua. Te tau ona lua whaafsanga i le leima le nā tangata. E iei fo i lona whae te tenga i se tūlanga e te ua tupu mai ai. Mai mana o mia lou loto tele. O le masani lama. O sina tala noanga la i titi lava e whaia ma le loto le lei. E mwhai ei ona malama ma ki lia ai se mea. A tonu fo i e le ilo inga i le nā tangata le a fianga tele o le mea na i whaatupuinga. A tonu e nā te malama iloa ona e manu malo ai lea. O le nganga fo i whai ai le nei whilo inga. Tahua tele. Ia awane i whaia i se ita. E tahua tele lo tatu ona sa i e whaatino ai. Ia whaia ma le nganga au wase le leifo i o le nātangata. Ai leo le tamu whai ina ia whaamalia ro te mali anga. Leo u whaamanu lia. Ua ne whaia i se manao ia toe taui masui. O le isi mea. Hau le i whaia le nei tala noanga. E te tau ona su e sua mua oe i ate oe rawa ia. A tonu fu e iai fo ise mea e ono tu a ina ai oe. E tusa male nei mea ua tupu. O le mea maua runga lava e te tau ona e maua mai le nei whilo inga. O le mwhai lea ona whaapupula le isi tangata i le se sena ia whaia. Ma whaape na ona talia inga e ia lava. A whai e sala mō ai. O le a whapena o na maua se wha le leinga. Mawhana. E au noa mani ai inga. Ma sona tu a oi. A whai e wha maunia. Ai musu e wa ai le memoni. O le ala le mea a whai. Mō mua. E te tau o na sa ili se whautuanga. Sa ili mai se tō tasi. Pe tō lua ni tangata ta mamai o loo iai, le tō whāno loto. Ma whātangisia lana po la ua fsosani, e whaafsanga i ei male nā tangata. Lua, a whai fo i wasilinga le nā awala, e tau sa ili e se fō. Ona e alu lore le e kalesia, pe lava on tā ua e lo tāturi i le mangari o le nitai au. O le kalesia, e le whapeo le ekalesia e le ai. Ai o loo whata tau i le ainga. Po se whapote potonga o ni tangata o loo ngafa matulanga whapea. I le mana o mia fo i o na whaatele o na whai le nei tulanga. O le nganga atoa e le whape i a tele ai ni o ai. Nai lo le isi tangata. Ai ia mawhai o na toe maua mai le nā tangata. Ina ia fsosoani iai, ia suia o nala, ma ia maua i se whaalenga ma oe. O le sa ili o se whaalenga, wha mai e su, e sili atu nei lo lau tau langa i le atua.
o le fisiri. Tō fia nisi o tātou o lo whaatino ina le nei tūlanga, ma le nganga whamauni. A whai fo i wale mwhai lava se le leinga ma le nātangata. O le whai unga ina ua mai a ona e sila tutoa iai. Whaatasi ai ma le fisosani a le community. O le a whamaunia fo i lea e lo tātou tua. Ai pita e mawhai o na tupu le whanleinga. Mai taita i ngā tuai tātou i lātou o e masei i se le lei tupu a e atua toa. E whainkake ringi mo le whanleinga. E peifo i ong whaintā le a vea mkerisiano. E peitai i le nā whaingatā e te tau i lava o na whai e sanga anuenga. Ta ua tele le ta talo i le o le au kerisiano. Ta ua fo ilo tātou taritonunga i le atua, whanau mai i se mea le lei. I whaitaunga o le neitai au. Lo whamano si ai le ti ute o le tautala e whasanga tau atu i le ti Apollo i to tonu o whalapo pitonga. Whapea mea neo nuu mamalo. O le nei ti ute, e paulo na mamafa i lungo tai i tonu whapotonga ke risiano. Ai bita, o tātou umalawe ala mailo tātou papitonga, ua wala au ia ve i tātou perfeta. Perfeta e tau te tala mo le tua, tau te tala mo le mea moni. E le te tau on tātou nofo ngungu e le tau te tala. A wai me whai o na vero nofo ngungu e te le tau tala. E whai loa atu ai, e te rangarango inga le mea o lo tupu. E mana o mia e le laurangi le kerisiano ina ia tau te tala ma le loto tele ma le leo tele, ma le manino a toa ma le whamaoni. Ai maise mo le atua ma lana mea moni. Fa mai le upu, e te tau tala lo le mea moni, ino sia lo ma oe. Tātou vi atu i le tua i lona vi inga.
ia tātou te talo. Lea tuai, o oe e te lufi lima lelei. Whaaftei tele lava, mo lo saunoa ma feta lai mai male manino, male tutoa ia i mātou lelei tai au, e ala mai lea i au wa fionga pa ia. Walongo i tino ma matangi lelei la mātou whanongo longo, male tutoa. Ao e ti mai ma e whala i aulo mātou wola whale nganga ma le whale aso, e ala mai au wa fionga pa ia. O e whamanatu mo i mātou le ni tai au, le tāua o le whaatino ma whai o mātou tiuti, ai mai se le sao, ma le whai mea tonu. Whai e le nganga whaampale pale, au le tusi lima, ma tau whaamasino. Le ni e, wa mātou manino ma mara malama lelei, o le whaamasino, o lau mta whai oi lea ma lau ngā nuenga. E apo ia ngō fia i mātou i nei vai vainga whale tangata. Mai whai ngō fia ai o na nganga ifo le lao lo mātou whai mea tonu i o mātou tiute ma whai vai tau ai. E whai ngō fia e foi o na mātou whai alau ngā nuenga o le whaamsino. Leli e, whaamole mole e fso soin mai. Ina ia whai ngō fia i mātou o na mātou talepe ma wha malemo nei tū vai o lo mātou olanga. Wa whai ma mea e mātou te afisi mawhiwhi mau, pe aho o mai le loto ti ngā, o le māsano salo, le taui masui. Lo mātou te mālo whai. Te sosoani mai na ia mātou maua le loto maua lalo moni e, lima tai ai lo mātou wola whaatutua, ma le au unanga i ante oi. I whapena fo i o na mātou tama whai o la inga i o mātou o langa whale aso. Ina ia moni ai masao mea uma mātou te tau te tala i ai ma whaatino. Whesosan mai e ave ese mai mātou le tamu whai e whale anga le tamali anga o le istangata i upu mawinga. Wai leo lo fina ngalo lea mo i mātou. A ia mātou sa ili pēr malo i le ui o le awala mawalalo i le amio tonu, ma le anganga sao. E whai ngō fie ai, ma maua e tangata umalo fi le mumon. Whamangalo i mātou i o mātou se ma vai mainga. A ia hatangia pēr mātou ngō fie o oelo mātou whaola, i mea uma e mātou te whaia. Ia mātou pi i ama pēr i lo saa, o le anga alofa, ma le whampale pani. Le tuai, e whaingta la mātou pito la au, wa e sir fia. A ua mafa, mātou te tano i e whamama a venga. A vai le whamoe moe, i whala i aulau fio. A tu wale le loto, i e whato fi mali e. Vai malu oe i le loto mai. Vai ola oe le mafti o le tino ma le mafau. Vai lima oe i le ngalala. Mātou te talo fo i molo mātou atunu. A mata mai fitu wola ma tumu o maunga si au o i le tinifu. Apo i o awalofa e o mama. I e sufi e o lo whano noa ma le fusialo. Ma e whamanuia i whi au mga luenga uma. Whamanuia mai la mātou leiti o nei, le si ufonga o le lau mua, ma lana au whai ngā luenga ngā lulue i o lātou tiu te mwhaiwa. O le tatalo lea, e lātu ia ke riso lo walum lo mātou wali, mātou te ole mbal au atuai. Amene. I le swafo te mā, mle alo, mle anganga pa ia. Amen. Ua whaafonga le tātou watunu ui le sauninga lotu le nei tai au. Ia ua tatara lo iai fo i le tautua le si fonga le lau mua le nei aso. Tāpi neina le fionga pātele mareko te funga. Le kalesia kātoriko sangata i o sefo i Upper Heart. Ia e mole atuai le ngang whaaftai tele.
I le fionga patele, fa ia o masui o le tātou atinu, ia moli atu ai le mātou whaaftai, ia tu sai o le tāpena ino le tātou sauninga lotu, ia mai se foi o le upu fola le nei tai au, ia alu male mana le upu, ia i le whianga i o le atinu i ngā luenga mawhai walo filim o le nei aso, mātou whaamini atu le nei aso, i fuafuanga le a whianga iai lau fionga, pe foi le tapo inga le kalesia, whaaftai tele lava. Luas fulvana minuto te ai nei le fitu si fonga lau moe Wellingtone, ia te vatu vi inga leo le atua, ia ona whanga solo i leo le tātou polkalame, tā lofa lava. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Tala here.
Instead of fifi falo, ile atau le tai au. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveal, su fongalo mua, atau le tai au. Good morning, tala falava le tātou atunu, malo le soifua manuia, malo fu langi e mama, o lea ua toi lua se fulu maleo minuto na tāle o le valu, fa tala fatu le tātou atunu, le fu mato ngā lua mala uso, tu fue, fa pe fo le usea mari, ia wana fu le tātou tautua o le ni yaso, tala fu le tātou vase tolu. Ya, malo lava, tutul vaa, taifu nei tai au ta filo i mo le tua le lofa malanga le lei o tātou wali, tolu foi sa mo malo longa le lei o tātou tunu, ya, tutul foi na manuia o lua le tai. Yoe, manuia fa aftai. Malo, ya ole le yaso le aso lua ya o lua fo yaso fo la ngua kuso ta tonu sa manu ya malo longa pol to tele o tantu tulu ele fo wala fa email le yaso fo le lo fa mala le yo le tua ya ole mole fa ilo atili atu ni time e o su ya tol tele o tantu por kalame so lua e masanio na e por kalame le va ngale so fo malo lo ina ya le malo lo le aso le tau fai lava ia mulmuli tai le tūlanga lo ia i malanga al pāle mia i Samoa. Tau fai lava le tātou li tio il mawhai ai ona mai a whasan langu nei. Ia pe o le swinga nā mo le sira fia le tātou tunu. Duna winga le aso a mauale tātou ripoti mai Samoa o mai. Ia mai mo le tunu ununga tātou Facebook ma YouTube. Ma le aso a tōre nei il pāle mia Samoa. So mai malanga mai nei le au ni fo i mel malanga. Ala wi fo i tase sa le vanga le autostala ni usila. La wo feo a il termin nei. Ya alongo mo lo so tai me wa no e fai li poti tu no fa pena ya o na fa fo mele tunu le fa ta tianga ole ta to maftanga fo le yaso ya ai ole am tanga yo le tai ya fa fia nga luenga ya wa fo i fo lo fenga me ta to tono ainga mo ya ole mo wa fia yo e wala va ya fo le yaso ya le tu langa na la ya to tonu le la fa ga solo ta to programe ya le minute ya ona so tai le ole mo si le fia fo ele stato tala fo mai sa mo ele solo nei tato tala ile di usila ya le tele lava o tato ripoti mai sa mo ele tato tala fo na mo si fia ya la vai fo stato fa fia ngale tai si fonga le lomua
Ia whamalofa taisu mel whafonga tātou tala o le tau mo le nei tai au. Ia Wellington e leo ua whaali le official le vai tau ina I timu nisi o teimi wa ia le mata le la. Tusa le leima le aso a tai au. O le stofi e langi le lei le tau le aso le whamanu manu. O le sto nai. Ia ina I timu nisi o teimi a mata ki lia malangi le lei whaasolo I le fiafi. Ma vai e tufo I kapiti manu atu whanganui ma tau naki le aso le nei. E langi le lei le tau I mana watu whapea whanganui. Ia ina I timu I tau naki. O kapiti ina I timu wa ia le mata le lai nisi o teimi. E langi le lei le tau Marlborough. Langi le lei fo I le tau Hawke's Bay ma Wairarapa. Ia o le nuule o tau po e whaamaru malu ma ua o I le so. Au ki lani le aso le nei langi le lei le tau whapea fo I Hamilton. E langi le lei le tau motu I saute. Ia e langi le lei le tau I le pito I lungo le motu I saute. Ia pe e manosia le au a le tele o vaenga le motu I saute o le maulano le fuwa le malulu e lua whamawine Queenstown o le e mawhanwhana o le maulungo no iai. Sifuru mo le lima. Le soni sifuru ono no I kala estete o le au te lengo le tunu le yase va ia le mato le lai le tele o vaenga le motu I matu nei. O apia le yaso e langi le lei le tau le lei ama le tu lai whaaloalo fo I le malo sa moa le la whaia le tai o nei leo leo ia malfilo inga malpale mia I luma le mota o le malo. Ia lusu fitu tige vid fo le vela lusu lima le mawhanwhana. O le angoto ifo le lai le so le lusu furu iwa minute te le lima le fiafi. E o so ele la tai au I le lusu furu lima minute te le fitu le tai au a tai au. Fua le malulu ia mastone to ese le tolu. Apa hato ese le tolu. Poli lua to ese le tasi. Ia uwainui to ese le tolu mtua malulu lava le tulanga na iei. Ia ole e mawhanwhana o le valu whaasolo lunga sifuru tasi. O le vavaai fo I le tūlanga o le tai, le yaso Wellington e sua le tai le te o le valu le tai o nei, pe le tai le te o le lua I le awauri to e sua le tai a le valu le pōna nei. Poli lua, pe le tai le te o le ono le tai o nei, sua le tai te o le sifuru lua I le awauri o le toi pe le o le tai te o le ono I le fiafi. O le aula tupe ma lo le anga le lei, o le tupe sa mo le sole u tala ono sifuru tolu, tala ono tolu sene. O le tupe Amerika e ono sifuru tolu sene, tupe Australia e valu sifuru valu sene. Ia ma le tupe Fiti e tala tolu sifuru tolu sene, ia o le tūlanga na le tala o le tupe le so, tala ono sifuru ma le tolu sene I le yaso, whafta I lava. Ona yata na tu te mai mo mai dei taimi ana ua a matatu sa mai nei tatou fasa longa I luma mauta le malo au talia fo tu lai fa lo le malo ia ia si le pal mioni sila ya le minute ona mai mo mai lo ia il swing o tatu po kala mele yaso fa mianga wa soifua mas fa nau ia mo ele soifua le yaso o fa tu po kala me O le whamnatu pēn tātou emaili as whanau at samocapitalradio.co.nz Ani e tere lava tō wa soifua o tōna soifua mai le ne yaso, le aso lua o le masina o kuso, whaamanu ia tere le atua, ia mwhaapoponis tau sanga stele mo utou. A le tusi whai tau, mo mai lea I le evangelia Ioane lon mata upu mua, whai upo e se fulma le ono. O lona tumu ua mauai e I tātou umalava le alofa tū noa, e whaapopo I le alofa tū noa. O lona tumu ua mauai I tātou umalava le alofa tū noa e whaopopo I le alofa tū noa. Evangelia Ioane, tā upu mamua, whai upu e se fulma le ono. Manuia tere o tau aso I fua, ia whawhiwhi atu tamar tanifa, mo utou.
Tala fatu tato por kalame usi mai fa fonga va vai foi le tala fa sol pito la langi ona itala mena tupu le sole solua au kuso. Le solta usanga eta si fitu ivas fulu na unua I fai ai le tusi ngai ngoa mua al malo Amerika. Le solta usanga eta si valu fitu se fulu na fata itai ai ia si ala ono foafi mua lava I lalo o le ele po lalo le palapala. Ia e ta'ua o le tawa subway I totonu o le tona. Se funulua tangata na malanga ai e wha se lau lima sifuru iata. Ia pe wha se lau sifuru tasi mita na mamao na aluai. Ia e fitu sifuru se kone na aluai le whainga malanga I le wha se lau sifuru tasi mita. Whata tai le so tau sanga tasi valu fitu se fulu. O le lalulangi atoa o le urua ia walale na maunu I lalo le palapala tu lo wal whafonga. E o ian foafi taua o le tawa subway. O le solta usanga tasi iwa tasi valu fato a whaia I leo se solo te te mua lava I tono le malo ka nata. Solo te te nei tangata whainga luenga ia le utato I rol mafuanga pe ale fifia tangata whainga luenga.
I o lātou tongi mai e inga o lātou ngā ruenga. O le rua taimi lea ua whai ai solo te General Strike I te tonu o le malo kānata. Tono Vancouver no whai ai le sol tausanga te siiva tasi valu. O le sol tausanga te siiva lua lua o se whamalosi na awhati ai le nuu leo saina. E silia ma le limas furu awhi tangata na awhi ai soifua I le asone nei, oka oka. O le sol tausanga te siiva tolu sifunu ma le iwa. Na tusia tuai I al tangata leo Albert Einstein ma Leo Szilard. I le presidente Amerika le taimina Franklin Roosevelt e taua na wina o ia. Ia amatalia lo se poloketi I tau o Manhattan Project. Ina ia fausia ai mea tau whaaniukilia. Ia mulmuriane na talia lava ma amata fausia ai mea tau whaaniukilia. O le sol tausanga e tesi iwa valus furuiva na toiofia tuai Pakistan I tonu o le tau pulenga malo au whaatasi ina ua toe whafuisia o na upu whai whaatemo karasi na leto iai Commonwealth ma le tausanga tesi iwa fitu lua whaato ato ia e le aso le tausanga tesi iwa valuiva. O le sol tausanga tesi iwa iwa sfulu na osfa ia whamalosi e Iraq le nu o Kuwait ma o inale na amatalia I lo le tau o le vai whangaloa po le Gulf War. Le na watu I lo Amerika ia ua fitau I lo ma Iraq te tuturi ese Iraq mai tono Kuwait. O le sol tausanga I lua afe ma le wha. O le taalonga e taalo I tangata I lunga o le taalonga le tau le computer kei mo le Doom Free. Na liki I lunga o penga o fisota inga. Na to tele tangata le langi na lato maua fua ina le taalonga. Ai le I o I le aso e whaatau ai. Tolu aso mulmuriane, whato a whaatau taalonga. A ua maua fua I le tele o tangata. Na liki I lunga ia o penga o fisota inga. O le sol tausanga I lua afe ma le lima o scientisi a le Universite Amerika o Stanford University o latou whaalauno ina o ia latou le teknolosi e tau o le nanotechnology e whaaleanga ina ai I a sela o le tino I ua maua I kānesa. Tātou tala nātou e maua le whapuponga le tai masani I whaafitai lava. Malo whaafitai ia fie whailo atu leo maua lava noa e tanoa ma le sunga tāsesa le fu tai au me stato ripoti mo mua so I fumaria tāsesa. Ja, so fumaria tu fo e me se vai whafo angal tātou tano e nei fo I tai au fo. Malo so I fua ia so no mai o fea tonu le wei nei taimi la tātou por kalame le wei ai. O le por kalame wei el tau nei o lo o I le no whanga o le au le malo I vai lele ia whainga malanga leo malo o le pandemia o le malo New Zealand ia Jacinda Ardern. Ia e whapena fo ia le tamaita I pandemia o Samoa fie mena o mimta afa. Ia o loko wheilo I atu le wheilo inga whaalwa malo I nei tai au. O le wata pena le tūlanga le tūla I whaalwa o malo I luma. Ane o le whale le malo I nei le ele le fo. No foia fo il to tele o le au malanga mai New Zealand sa malanga whatasi mai. Ia ma le au malanga. Pena fo ia nisi o sui o le kapineta. Ia e nei luma maota le malo. Ia mata le temi to ai tau nuu mai ai la fionga o pandemia e to luo malo. Ia e whaatau nuu e fo ele tula I whaalwalo malo le malo. Ia pe ona whaatau te fo I New Zealand le temi na malanga to ele fionga le tamaita I pandemia o Samoa. Ia o le sauninga fo ina tasiro le awhai le so nei. Wa fai fo si fatu mo lea le to tele le malo le tunu e mo ni mawina e nei fo ita e ta o tele e le tala fa solpito sa mo ia ai e faftai fo ile tu sati mo mo le tai au a le o tu la e mai le langi le e ia ma ta ia mai al po kala me lu mane ia o fa pe level tu lang le tau mai te watu ile le e mai fo le pa io le atu no ma le malo ka pineta ma lo fa lo ngia mai lu mal mauta ia o le malo ia stulanga ma malu il ta nei ai o le vainga le media atato ia o lo tu fa ta tu la le tu e ta mo ta wole lo le o le fa lo moto malo ia lo tele la fo nei fa se a ia le o le o le vainga le e sei ka to ia me puesta fo ia al media mai ni sila ia maltura mena nai le tato o le tato so tanga nai le live na tu ina tu tato malo o tato fai me fatas ia no le lan tato feed le watu mai Samoa
Masala ile tu ema mau masala po se 15 minute pe a umi hono lo fa ia fo inicio po kalame malanga nu pe a mai tau fo po kalame po na po sa le iso solo lungo le taimi sa faisi umi le sauninga lo tu ia male turanga fo le ole fa mo le sauninga fo le avol filo inga faisi umi tele ana po matua pasi mamawa matemi fa tulanga ine lungo le por kalame pa mo la le fa pena foi le sola to wale vai atu o le temi le na ta oliva ia o le fai el sauninga lumane ia le vai atu ia o fa solo to foi na tu wai ia masidi atu uia le ia ta tu ta po ia mai mo volta tu tunu lunga o penta fa lang ia so ta inga ta to le tio foi ia a fatasi maua ngalu fai pa malta to malo le government ia ele ne foi aso ia se report ya tu na tu foi ele ne as le tua tu mo central bank ma le pitu mai ia wa leo ando malo le malo foi le fata milu malo le malo e vaenga uma nel tau langa poloka to lunga la tele mai ai o le wati anga e tau o le vaenga le tourist poloka to le vaenga na ele to e pai na fatanga stava le wi ai malo no winga la o la malanga al palmio ni usila mal palmio tato malo e le mauta o le fionga le malo i vailele alo talia le au fia ma le totele le tau nu mai loa ona fai no tu la fa lo le sa le sa le lava o le fa mo na tu foi pena sa no o le temi la veto ai tu nu mai mal sa ninga mai vailele e ma fio mo mai lo luma ma tol malo e ma fatu te lo po kala mi pen fa ta ti o le yaso tu sala umala le sa ninga le o le sa tu la fa lo le la le spo kala me le yaso e umanole le tu e fa alo le malo le malo ma si na tanga vai e luo malo e luo e fa mautui nai pe le fenga pa e ona solo le al fondo al pale mia e male au vai ngale tu stala fa le lungo le follow numero 5 o le porto malo e so lo le mo tu la po ngata po ngata e to ton vai e alu foi la le sui al ma al tato media le mai sila e ma le media sa mo io no ese melolea ai fai le fono ta io malo e lu na ola o e so mal fono mal capinetta so le mal to fono mal capinetta e ona so lo la ia le male tulanga le talifa alo po ile nei so ma fa ma vai la vai ta mesina e ma tu va tu lo mal mal va le malanga ma toi fai malanga toi foi ya la so me tau la malanga tu ne fi ai la uva vai tu ia ile ya ina to tele party ese ni sila mona to ita ina malanga tu na malanga e per tu langa na e pe fela le bona po e fa pena vai tu le sang si fi o le mo le ma foi na ina wa fa ta le no ila to te taile o isi party alta ale malo di sila seranga fi voi mana to lango ina malava e le fenga inga le fa pa anga ni sila ma isi malo ya fi na sa mo pe fo na fa tu te le nei teni ai me se la ia fa pena fo l'Italia to sa mola to le foi sa va la dia le taita io le to ngai o le foi sa pe pa le miel te le to sanga ia mala na fionga le o le sa avea maol malo ia ele tu po tam se efi ia sa e fatasia na po ia le ma o le fam sin city mal malo le o mau tofi mau le lungo le tato malo o fa se ngai on taita io e kalesia pa tu mulia masalo le fo le sa ia na po ia e sili le se la mon tu tangata vala ulia la tu ya le i la se mea o e fia famatala mai o le i fatatali atu matou le teimi tau nua le ai palmia malanga palmia o le tulanga le ia la papale fo ia va tu pe ia falta fo le tato tunu te lo fo ia na e long puia li fo e lo sunga tu fo ia o tele na fai fo ita o lu tato live tu ina ia ai on sai ma tau na fo fai lele ina ia lenga ngana e whaongaina. Ia awa o le tamu whai tu lawal tau tua tātou leitio. Ia tu insa awa tu me mōn mawina tātou tunu uli lalangi. Ia vahanga umo lo whātou teia ma whātou nune sa mo. Le usawali atu ia malo le malo o lātou tau au ina tanga vai o malo e lua. Ia hanga ia tu i pou ia le a wha mawina ia fua ia o tanga vai. Ia mata pena leo manatu leo wala awa.
ia o toi titi taunu mai ia pale mia le manatu le peto se fulu minute pe ana amata lolo fa mo o ia wole leila ia le la tu atu ia la sunga ia lu tatu so tai pea se Italia foi la tu atu le ata ilunga wal mai mo mai le tunu ia mo la to le ni la to Facebook mo YouTube ia tu fai te mai mo ia ta se fa stai to foi ia man mi ne sta tu te fila isi ta report le mai wole le fa tai lava si fo le lo mo fa tai lava ia ole taimilei mo ila tau o whaafonga mai lunga le tātou leitio ia ai mai se lawa o le mai mo mai tātou Facebook mo YouTube e lewa tau nu umel malanga te matai palemia o le malo New Zealand whapewhul palemia o le malo Samoa ma le au malanga le sanga ia tu le mauta o le ao le malo i vailele ia ma le uanga i mai o lātou no fuanga ia lala i foi ia o tā pena loa ia le tā hinda o tala vai o malo i lua toi la vole minute ia on e mai mo mai pe tatu fa se longa le taia ia pangale mo la tolo fa fo mai ia fa fo mai pe fa se longa si fo mo mo le la use e le fionga mi sta o to motul pacifica ia me se volta mai tai mi sta o Leis on malo New Zealand fa pe fo le va atul pal mi o malo Samoa pe fo tai tai le national tai tai le act
tai il pati Maori le o se i mai o latu no fo le tai au ya am salo atu titi ya o talo le vi i malo lua
Aunu savali. Ah, vali. Ya, malo lava le whawhau mai whasana ngan si whonga le no mole teimi le tae au. Te lo ele o maa ua tātou no whanong mai lunga le tātou frequency, tasi ono tesi ma le tasi whamo, ma le tātou Apple teimi nei le ua, tu sai maa ata o lo tu ina mai o le ua, angai mai pele sa vari asisia e le tamata i pāle mio le malo ni usila, e le tula i whaalo alo a malo le malo Samoa, ia a o lo te i estasi o li i malo le malo, mas tamata i fo i malo le malo, ele na fionga le tamatai palmia ia le umai a mai le asisinga ia le utoi taliu mai i lona no fuanga ia po le vaenga o loo alalai ia o lo matawina fo le kilia le leo ata o loo tu ina mai le taimi le tatu tunu o lungo le fast stepu na o loo atale tu tamatai palmia o le malo Samoa ia o le ua tu lai whaalo le pēmo le taimi ia o tonu ele o maua mai ona o le leo o tatu whasalongo mai Samoa ia le tau fai fa mtal talatu ia le ua savari atu te matai palmi o le malo Samoa ma le malo New Zealand ele vaenga tonu lava o lo alalai a o lo tura i wha alo pea ia le mamalu o fai ngā malo i lua ia po le amalanga fai mai New Zealand ia mesi fo i le malo Samoa me tawina fo ia pia le langi le lei o le tau le lei aso langi le lei o le tau ia o lo 60 years of the Treaty of Friendship. Taimi lei o lo whanga solo pele por kalame ele o mai tawina le to tele o nisi o lo iai le malai e te tonu o no le malu pui pui lava o sauninga ma malu whape nei ia e mai mo me pe auto le lunga le Facebook mo le YouTube ia mo tātou le tio tamu whai pe wham talatu mo lo tō silfia le ua pe o le asauni e malanga ese mai pe savari ese mai ia le whai le pua leo leo ia misi foi ia le tūla i wha alo tasi lea wa inga tā ua le tātou tunu ia o le taimi o lana sisi ngā fua ia e mamalu e lava sauninga i malu le malo i la lātou tūla i wha alo ia misi foi whai le pua leo leo ia si tau whai pe maua le leo le whai le pua mo lau tau wha mai pe le ai The guard of honor and the salute is led by the Assistant Commissioner, Papali'i Molili.
Right Honourable Prime Minister of New Zealand and our Prime Minister, the Honourable Prime Minister Fiame, will be escorted to the left-hand side here through the elevators. And we're going to ask the rest of our delegation from New Zealand to proceed through the main corridor there, the main entrance, up to the 5th floor. And Cabinet to please proceed to the Cabinet chamber this morning. Thank you very much, everyone.
New Zealand ma Samoa, sao la mana tua whaapitoa ia whaale tonu I taimi ua tua na e peitai o le anganga ina ia tuli mata I le lumanai e to Sam Marie Poti a le One News. O le asola whaawawaini so fontanga loa ia malo e lua le usauno a Dern o le avel whaamomoi mata upole suwinga o le tau. O le ito e tali umaili whainga malanga I New Zealand e le so. Sa whaalia le tamaita I pāle mia Jacinda Ardern, o le tau le tau mawhainga toi whaafo I mai le ta I tolu se lau lima sfulta lau tupe wha mea lofa. E fisosani le tau le soifuanga mai tangata ni usila o lo o au mau ia tunu ui fafo, o le asili a tona te le. E le ulope fia se fwai numero o tangata ni usila o lo o au mau ia tunu ui fafo, o la tau tau limaina ni tusi mai le ofisa o la fonga. E ta watu wai, o lo oanga wa aile po nesi mo le tau le soifuanga, e ui ele onono fwai ni usila matutongi aini a la tau la fonga. Na sauno a Dern, o le to tele lava o tangata o lo tau limaina le atupe, o tangata ni usila o lo tutongi a la tau la fonga, ma o lo o au mau I tatono le atunu, e o to meti le polo kalame le ofisa o la fonga, o lo tufai na atuwai a vai ngā tupe, mai le fai ngofio na sa ili, po o ai tangata ono no foi tutono ni usila. E umile taimi e whaatalitali ai be ana whaapefa ngā solo se whainga talo sanga tu ai tangata. Mai umane, wale o le sosani I tangata I te tauana o iai, pe ona sauno le tamaita I pāle mia. Watu ina atu se lapata inga I le malo, ina ia awana I whaalangolango tele I fōma I matausi soifua mai fafo, e whaatu muina vanua mole au sangyo lau whainga alwenga, e tutono le soifua maloloina ni usila. O ana nafina whaalauloa ina ia le minister soifua maloloina Andrew Little. Se polo kalame se fulu miliona tala e tau mawhai whaatou sina mai nisi tangata, mo ia au nanga. E iai ma se polo kalame, mo se whaatou sina, o lo ofi I whaalawi loanga o lo whaonga ina I tangata le ata whaasolo. I le televisio le Shortland Street, e tali e nisi peitai, wata ua lele te tau na whaalangolango ia ilato mai fafo, o la whaatupe ina le maloni vai ngā tupe, e o atu ile ta isa fulu a wheta la, e fesosani e tau si soifua mai fafo, ina ia res tala I tutono New Zealand, ma amata se pol kalame ono ma sina mofo mai, e au fia yo lato tutongi moni a wa onga ngā lulu e whaataita e ma whaamasani ai. Aina ta uale Bruce Stenol whaalapo tupatonga tau si soifua New Zealand, Anne Daniels, wa onga e le tutongi a mota maitia e a onga mo ngā luenga whaatau si soifua. Ma le tutongi o ilato I taimi e oa I ngā lulu e whaataitai, o ni fufo ia mo whaafita uli, e whaititi ai le lava o tangata whai ngā luenga I le soifua maloloina. Wala pataina tangata ni usila I se fe autos to si ai telefoni o ni whainga tau whaasese, sa lafo ina atu inisi I le asoana nafi, e whaatatau le tupe whaamea lo whamole tau o soifuanga, le ana amatau na maua I le asoana nafi. O le fe autos to si ai tau whaasese, o lo tu si ai se ngangana whaaperetania, ma o lo ta watu I le tangata e ana le telefoni e whaapea, wa ia tau lima ina se tupe mai le malo, ma ia tatala se upenga ta whailangi o lo lafo ina atu e whaamaoni e le maua le atupe. O se whautuanga le Surrey New Zealand, se pa anga le malo mo le puipuinga mai o se whainga lunga le interneti, e le tatauna tatala ina le upenga ta whailangi e lafo whaatasi atu ma le fe autos tusia o le maasani lea le autau whaasese. O le whaia o lato o se whainga I taimi tono e tutupoini mea titele, ma tau ma whaia whaasese le atunu, wa whautuaina le atunu a mau se fe autos tusia whaapea, e le lei o na lafo atu I le numero fitu lua ono. O fe ese inga I tutono le Pasifika, o se tūlanga muli lava le mana o iei saina e tu sai ma se sauno anga lo lato a me pasa I tutono New Zealand. O le tamaita I pāle mia Jacinda Ardern whaapea ma le amapasa o saina I tutono New Zealand, Wang Xiaolong. Na sauno umai se whono tanga pisini se saina I le tae o na nafi au kilani, na amata le folusanga Wang, I mata upatau le tamau ainga, ai whai ule saunga le mo, ma le puipuinga o le Pasifika, masa ia sauno ai sa te te lava saina, I amionga le pule tuto otasi, e au noma se ioenga aisi, whaapei manisi o tū maanga I tutupoi fe ese a inga, ma oni vaenga muli lava I le va aia saina, wa ele tau maunga o lo lātou wa tunu o, e ngā lulu e whaatasi e mani usila, ma isi a lātou pā anga, ina ia whaamau sali whaatasi le saunga le mo, ma le fi le mo, ma te e atu ni tau mawhainga, e whaoso soili tula e mai oni fe ese a inga I tutono le Pasifika, na sauno fo I Ardern, I le whaanau nongo ni usila ina ia whaatu mau pe le fi le mo, I tutono le Pasifika.
E na ole ono ni fale olo e whaatau e sika le ti alu i le pawa po le wila vape stores na tu ina tu ia ini whaasalanga talu na whaasaina i lato i lalo ta isful valu tau sanga le mātua i le lua tau sanga talwai o na whaatau atu ia o loa peitai i se so engal pol kalamel TV tasi o le fia kou na mawa ye tolu na fale olo i tutono le aie tasi na o lato whaatau atu lava ia o loa ia i lato i lalo ta isful valu tau sanga masafa o ngaina le fia kou ni masini po e ata e whaapipii o futa mai te sao lātou whaongaina e whai ele suenga. O le kāte po le pepa tala tupe sa aveita maiti e le ise tupe na iai o le whaamatalanga le vaenga o le soifua maloloina sa apisi tele la lātou au nangal COVID-19 fulwiva ma o le ato e mata i tue a lātou au nanga vaenga i pito silio na tāua e au fiele whaataunga o lo sikalete alu le wila o tūranga nui a kiwa i Kispen sa whai suenga le pol kalame a le fea kou. O se taimila vai aso nei eto la e Andrew Little ma Michael Wood, o nisi o mōli maulu wha amsinonga e wha atitau i fōa ina whaia mō vaenga wha opwhai, e le lua festival fitu, o le vai aso lona lua le nei o le wha amsinonga, le olo o mōli e tangata eto o fitu, ai olo o tite e o lato o mōli anga o whainga pio pio, i whainga pālota, o lo o au fia i fo ini fōa i le vaenga wha opwhai le national, o lo o wha autul wha amsinonga le vai aso nei, ini fōa i e ele so o tanga ma le wha ataunga ni a Tavali se lima, Whaatasema se fōa i anga i le vaenga wha opwhai le leipa o le whina ngā lo i ale mālo. Sā whai se whaatau tui e whaatau atu wai i ata, ma sā vai le fōa ini vaenga atu pela haiti, o se ngai o inga tau mau e se mai e malitapulaa, e se fululi mawhetala lea e olo i e se fōa i o na whaailoa loa lea, ai uana na ai le tangata tono na whaia lea fōa i, o se tasi fo i o moli mau e au fia le whale tu o Jamie Lee Ross. Leo le atu la i le so, na ta ue se tasi na i le vaenga whaupwhai le leipa i le aso na na fili wha amsnonga, na i longo ina lau wha asala lau, ina ua taulima ina le vaenga whaupwhai ni tupe mai ni tangata stolua, i olo o moli ai fōa i mole national, ina ia wha loa le mea sao. E fōlinga mai o le ato iei fo isaisi matati e le maua lalu le whai numero tangata le ini ngā luenga. Whata sema le maua lungo le si itanga o totongi, o se tūlanga i le itupu momo i tutono le sfulu tau sanga o tuana i atu. O ni whai numero wha maumawina mo le tolu māsina, e o mai le whai unga iuni leo wha laulua ina. O whai numero sa fuafuaina i la ato e le ini ngā luenga, e le vao le lua tesima le valu pasene, ma le tolu tesima le tasi pasene. Mai le whai numero pito mau lalo sa iai o le tolu tesima le lua pasene, ai silia ma le lima tesima le lima pasene na si iti ai tutongi. O lo to mau pele mana o ngatele muntanga ta whai ngā luenga, e tu sai ma se wha amatalanga, a leo lo avea ma wha ululunga. O le vaenga o whaito whaal to mau ai ngal faltupele Westpac i le taiminei Michael Corden. I whawhato New Zealand, e 2 biliona tāla Vanuatu se tupe wha amealo wha malfal tupe whalalangi. Ua whaatulanga ina e fsosoni mō tangata ile i fuafuaina lo lato unu no fosolo, ini ele tūlata i taulanga i tutono le atunu. Ma whaalile e fo ile soifuanga mole tele o ainga, ele ilewa talua na tatala ina le polo keti, wa ngā lulu e whaatase Vanuatu malfal tupe lalangi. Ma o se taimi momo o whaise polo keti whaapea le Pasifika, o le tausanga i lua festival wono, na talo sanga ina i le malo Vanuatu se fsosoni malfal tupe lalangi. Ina ia fofoil whaafita uli o whaatuptupla ia o le nono fosolo tangata ini vaenga pito silio na lamatia o Port Vila mai whaalawelawe whaale nā tura. E taalonga, e o maila sona na fiwo atol se fulupine auro lima se liva maapa me mea e whaa, ale au taalo New Zealand mai taalonga malo o tau pulenga na toi whaapopo e Louis Clarebird, ma Joshua Wilma, nisi pine auro mo New Zealand, e tasil siliva malitama ita ai otupone yufi, ita alonga o tuunga a au. O le isipine auro le ali o Clarebird na mua i le 2 mita, o le a au le ata o le butterfly, e o mayana nafi, o atu le ono pine ua maua i le au a au a New Zealand, o ta alonga le taito o fitu, na maua e au a tama, matama ita i a New Zealand, ia pine apa me mea. Tala fawia malisi ufonga le lau mua mole nei vaenga o le tai au. Wha taid whawhango mai le atino, na ua toi 25 minuta tali tula iwa, na homa atu whaponga mua tātou telefon nei tai au. Ia, ta tonu foi naua mai ale sa linga pu le sa lo ti inu mama o tau malo.
o le sauninga le faisi umi na tapena pu ua sauninga ia i o se le sona tāua le mai na po ua le vanga le na mai tātou whasalaunga le po ia na sopo ai tua ia le taimi sa whaonga e tapenanga sa moa le pokalame po a le si vanga e le tamai taua to le walu le aso malanga tu lau malanga tua le lava ia tal si ia wala val malo longa stato palmi ma le ia lona pule tasi son tu a fomo ale au mai nga yo tu ni New Zealand na tu Samoa pule tasi mai ia malato i faitanga mo ftino Samoa au malanga le watu ine ia cha sinta pa na pule tasi po vai tini le au sen meris ah eu conheço Samoa sa ole le ia se ese le mata no fiel mai tau atu fi tau i fo malangi le yo le tau oka ia al por calamela le asol nei o le tau se fulu taimi Samoa a taimi New Zealand ia po le i ofo se fulu ia la tau fai fo te kolosia tu i Samoa ia wale filo inga mala tu stala ia na mai mo foi fa longo mai il tatu tu no ai ele minuto foi on te kolosia tu le tase sa tu mai si stala la tamai e te lola wa ta ape ia le no mama hotel malo lo po la wo fai si ti e wal to ya sole nei ia o to e pot to ile sfutas ia da fai ia lo le fondo le pa le mia malo lua fono mar cabinet ia fai lo tomo ftanga muli tau mesina ia ma to fa mai lo o lo fale o lo mo mai lo mana ia ole na o to fa fo mai ia ole tulanga na ole ai ta to proclame ne yaso ia te la fo Samoa ta to report ila mai ia sa ole le ia ese foi le ta ua wale na wo lungo le tato si fonga le mo le tato YouTube le tato Facebook proclame mo le aso nafi ia foi na ki e mai mo iso staimi lava ia o pe ia paula no proclame ki foi tai le fai mo le aso pe mo lo tava no ta fia i tori tato no foi ne tato no to mo tato te talo mo tato mo onga ia manu ia tato tu no usamo mo walo te mi no mai mo na wo lungo le tato YouTube mo Facebook ia le tele o tato fasalong o le si vai nga mawa e o le felo inga le ana lafi o le ono sulta usanga talu ina sai ni le fea inga le fa wo le va ni si la masamo na sai ni le tua a fia me na mintafa ia le wo le ono sfulu sai ni lo na fine e lo nalo ia le tapatai pan mele ni si o le mana ia na ele fa pela ua ta u fai titi ai le sao ta u o le tele o pale mia mai ono sfulu o matemine tato vai sauta u to fila weti alesana to tia sauta u vai kolone sauta u o tu to CCF sauta u le fiona tu le pasa ile mo le ngoi ilo la to sao mai le vale le ono sfulu sanga tadwe o matemine o ka le mata ngo fi ile o matemine ya o ma fola to temi o tu foli sia nga tu pulanga fa wa Wai le fa va wa se si tofi o palmi o min staff e pule sui foi se wa tu pulanga sui foi la wa sa o le ia ta no si ia se ai o le manga tu le palmi o New Zealand se foi le se vai nga o le fa mana tu foi le tau sanga ne foi ono se foi wa se vai nga ta o foi le fa ti inga va pe la musu ne palmi o sa mo ia Jacinta ia pe fa ngo fie ia nga wenga le na tu tala tu se su engan o se vai vole le taua sa ole le pefa pefa la pe atu tu lo sa mo le lisi o tu no foi e le se tu peto ngi le visa ma o foi le visa so ta fao e le visa no fo ma o le visa ta fao e we tele yo tu no le no lisi le ai le sa mo o sa mo foi la ese foi fengo lo ngai sit sen mo na no fo ma wa apala lo sit sen o sit o lo lang e no fo ma mo le luata usanga fa tu ata usanga sit sen ia tātou tangata le fesi senia maulolo no fo mau ia mana vai tonu mana vai fafo tasi alva yaso wai e fai ngofia tu fai no sit seni no fo mau ia na pala ia mau mai fai malo tus fo lau New Zealand ia e anu ja mo sabe no tus fo lau ana ia am to fiva ai mas to ai ngai za mo tus fo lau
Awa wata mai me tanga we mo la to citizen ni sira mala to tus fola. A fe wa ye le tu tono ato so le ya tus fola. Fa la vo le fa per sa vali le wa. Ti ali so. Wala tus fola una le lo no to inga me na. E tanga no una ulo le na le lo tus fola. Yo na me na la tele ato tu ye o file le tus fola. Ya la fe wa ya ma fe sa vo le u lima e te el pa u. Mana vai mai tanga to. Ya vai mata la to no. Saure le ya le o le ala tasta to pese to so tu le sunga tase sale to lu sul minuti o ta le leva tu le si fong le mo
O mai le taimi a se i a inga i Samoa mai si antunu o le Pasifika. E mawalo a veroa e te malanga i me se i pele i ante oe. Pea e manumalo i whailonga ale DJ Sal. E lua whailonga i se ina i le whai ungo le masina. E te anga wa ai pea wha tausau top up tolu sulta la pesi antu e lafo i Samoa. E mau fo i lua a veroa pea e whaonga ina le Click X Pacific. E lafo ai sa tupe i telefoni DJ Sal i Samoa tonga mawhiti. Wa ai lua a veroa i mi se te malanga i Samoa ai to tongi le DJ Sal lo pasase. E ia inga ole reifa bitoa. Faasila silanga taua. E whamana tu atu ili mamalu o tātou au whaafafonga. E iaila ua ia te tau ilalo le tula fono le Broadcasting Act ta siva valuiva. E whai aisa u whaasea po o se whaitionga i mata upu tau i whaasalaunga. I lunga le Samoa Capital Radio po o le si ufafonga o le laumua. O loo au ili lalo le upenga o so tainga le pulenga o whaasalaunga Broadcasting Standards Authority psa.govt.nz. Ai inga mo le whaia o sau whaasea i se porokalame e wha manu ali ai lau whaafonga. O loo au fi ai vaenga nei, o le ale taimi ma whai ai o na whaia se whaasea, o ai tu ai ngā porokalame ma whai o na whaia iai lau whaasea, o ai e whao o iai lau whaasea mo le taimi mua, whaafitai lava. Ma lo whaafitai, nisi o tātou whaasirisilanga mo le taimi o le tai au, o le whaasirisilanga whalau i tele, mai le official komisina mawalunga o Samoa i Wellington. I lava tele ma le whaaloalo i whaasirisila atua le mamano le atunu e whaapea, a mata atu lea songa fua ana nafi lea, a sumo mua au kuso lua felus furulua, o le atua i whaawau ua tuai au amnanga le tato official komisina mawalunga o Samoa. E whaonga i eilona maota fau i le tuatusi lea sa iai mua le ofisa tuai, ia o le numela tasi a Wesley Road. Tasi a Wesley Road i Kelvin i Wellington. Taimi whainga luenga le ofisa a matamai le iwa le tai au e watu i le awha le whae le fiafi mo lisi wha mitalanga wha mole wha so tai telefoni o wha fitulua o iwa lima tolu o wha fitulua o iwa lima tolu ia pole olua fitu tolu ono lima ono ono fitulua o lua fitu, tolu ono lima, ono ono fitu lua, whaftai lava. Ma le whasilanga nei o le siva. O le awhaia le siva i le astona i nei, le asono au kuso, i le ngāti toa to Main Hall i Parramatta i Northland Drive, e off Mapesco Avenue i Parramatta i Porirua. E lua se furu tā la le ulufale, maua fo le sapa e 5 tā la. O le a whaafifina oe le whaili numero tasi le lau mua, le Pacific Vibe Band, ia whapea ia le Creek Boys Entertainment. O le a whawhiwhiena o i lea po. Ia whia mai, su mai tātou langarongoina, le taunu mai o le malanga a le whatuatua i le atua Samoa o tasi. O le a malanga mai tātou te wheiloa i le aso se fulma le walu au koso, lua afe, lua se fulma le lua, e le o lua afe, lua se fulu. Ia e le sau i, e pei ona o le a si ai, le lau monei, wha moe, i lo o tau langalang sua, a wā le nei wha moe tāua wha aftai, lo langalangoina ea masainia nei wha silanga e le fast supporters i Wellington. Ia o le wha silanga na nei taimi, sa le vale atu tātu taimi, toi se full minute ia ona tālo leo le tūla e iwa. Ma lo lava le, on sa imai tātu watunu. Ma lo lava, e iwa le tupe sa te lelea whaina nafi i le poloka o latu tautua. Ia. Ia, ai o le mafuanga na polokai. Ia, o lai mate nisi ai o le so na o i o tangata i lunga siaki po mo me lato tupe. Tai se laus fulu 5 tā. O le tufara tupe le no fai. Ia le lau tati o foi wapia so. Ia le lau o isi la fa le tupe toa fa le il pon po.
Ia, ma tau lilo fai ngofie me uma wale te alu masini siaki lau ka. Ia, ia. I pe fo mele te fai siaki lau app i lunga lau telefoni. Ia, ia. Ia la mafatia ila isfal tupe overload wa tele ngal wenga wa. Ma le omi atua ele i fiti me tama. O wana no fo stadi ase tu pel ta to malo usila. O te toi fa fo ia sa o le o te toi fa fo ia mai mo fa pe mai fa tai New Zealand to mana ia fo il termina mato ia ina New Zealand sa o le ia ya wa la fa fo mal to tele Australia le wa tu il tu pe tu fo ta wa to fa fo mal tu pe mo to no fa mo wa ba o ile tu pe ia ia wa tu aso le ia lo fa pe sto e mon me fo tangata se va ia to la wa tu le me alo fa New Zealand ala va ia to la tele le eta la fu le official la fonga ele tongia. Pe me fai to fa fo i mai se i to ka vai si na fo i tupe. Ia sa le ia. Me ala ole maua pe pe ia. Te motato eu estaria to la fo man tu be va mole. Fai a musuyo te sinda man mat fa gama no. Te la fo mai mole to la fo mai. An fa pe na fo ila ia le Australia. Vai fo il palmi Australia ole fo ua fai me alo fatu. Ia tau fo ina mana ia nei tangata isa i Australia. Le fo i nei. Ia sa le. E fo ni me alo fo ia ma le fo le la fo mai ia tato. Ia sa le ia. To le. Pa le ni le. Pa le di metato. Wa vai fa pe o fai nga mari le vai a mo wa le ia dia ma fia fa tai de tu mo fo me ai o le aso. Ja, le atal pe se to so ta to ta se sa. Ja, ma lo la ma futu mai si fongo lo mo.
Pafiang ma le sunga aswa Felisi Mikaele u tolu minute ia ona talo leo le July se full Eva. Yo e pe yo le ua toe famalu lua tole tunu se uma niu se le ivan toe maulu tato li poti. Ia le eva la ua to lai pe o la fua tatanoa le ia ta se samna i au malanga atu New Zealand. La iyo eu no mai au malanga ma mal tato tama so. O tama New Zealand tu mal tato tama. Tau le ia so. Ia le meta se sawa le ia la to so ta inga foi mana i suia na watu i pe o TV in Seda. Ya o TV3 ma tele lo fasa la New Zealand. O ma la ia te. Mata no la na po. Ya pe o ia la na ta ia le veni le ta vale le watu ile au fasa la palangia New Zealand. Me vole ia la loko le todo sa mona te lo me o ia. Ia pe tu kai ngane. Io na la pe o la u fe ngai mo ngal me na mai o le io wingo na tanga ta io mai New Zealand fa te io. Ia. O le io wingo tanga ta. Mo. Ya la na ma le ia la va ya. Ma lo ya. Fa ma vai lo alu la to fa. Ya ma o la mo lo potu to mesina le ya lu ye. Oi so le si o mai mau le vanoa se sa la mai mau. Mai la la tal no to al fa lu lungo le media New Zealand ya fa sa la ngwa New Zealand ya. Ya la do ya fa le le te le o se fa sa to pe to la fo. Vai le. Wa ana pa u I va pe wa u le tato le ti ora u ti sa mo. Wa u le te ngalu me sa mo. Me la mi se la vanoa. Alu fa nga ia lunga mo ngole tau mesina o taimi ate ala nei lunga fa to esa wil mele fa imbal malo sa o le wala va no wala fa tu pe atu ine fa tu pe atu ine ayo sa o le ia va vai le tau ia no pe tere ngala una tu pula to tu fa mo i fa le mo la ula kapile la fa i ma lo la va se le matango fi fo tau na fi le mai tau no fo le so we go na le tau ne va ia so la ngle le tele o taimi o le tau e po tele o taimi o le va ia so mo si te fiele tu no dai fa nga solo ma lava ta longo o Commonwealth te na mai mo to tele si fo le mata ino nei ta longo to fo le tangata mo no to mai mo no ma lo si fa ti no tau si ni o mo tangata lo sa o sole ma na ia fo ile tau ma fa ia nei o tatou alo le atu le mata fo ena poisi tama ita isa mo le na au oi na mo la to hit sol mo stene na Australia sa wisi o Olivia Pope ma na ia lan tam fa ia na po e ma tolu la tu no Commonwealth e limas furu ma tupu atu no uye tu o tanga tapito silia ia na le leita alo inu uye limas furu le tau sini o ia wala le watu tu isi atu no wale ia ila lo Britania ia taimila na to atu no Olympic ia fa to ado no Amerika Japani China mai sinu ula Rusia ia o Commonwealth fa ia o tu ate le watu no uye tau va le ya le o ta liva te lo pe yo le la to fa fo me le tu tato ta lo le ta yo o smel va fo Talo flavel fa poponga mo telefon male si ufonga le la mo le nei tau le solua au ku solua felua lua. I se fa atala noanga to stala ni usila mal tamai tai balimia Jacinda Ardern ni Samoa. Ile asoana na fina ia ta wailo na nga fia ona umafayo na waifa atasi masui o vaenga fa upafai ta itasi ol balimene. Elfia le ta ita National Christopher Luxton ta ita Act David Seymour fa apia fo imalisi ta ita vaenga fa upafai Maori. Manisio minstala na fainga malo sa ia fa atawa ina ile tala fa solopito ile vau malo e lua ona sale isolonga le lei. Ma yei vaenga na fa ato ese ile malo ni usila e tulanga ese fainga wani usila ma Samoa e tulanga ese fo ile feanga inga fa awo. Ma e talia ina maleanga nga fa aftaile tulanga le lei wa yeile so utanga ai maisele fa awo wau ona ioe sa yei fa le tonu mamanu angal fa nga wo e taimi wa tuanai sa sauno Ardern wala ateva va aini usile to amata wa onga o skolsipi malefe fa so ingo to mai le vao malo e lua ua fola fo i le palemia ni usila wala ateva mausalile tau maunga ole atunu e sava vali fa atasi ma Samoa
Po le lava le wala o le afofola mai e le lumana i moa tunu o e lua i o lātou langa whaale wō ma o ni tua o i fo i tutono le Pasifika. E tu samali lua se lau 5 afe tangata Samoa lo o au mau i tutono New Zealand teimi nei e tu saimani wha maumaunga o le tausanga i lua afe mali lua i le whailonganga o le whasa fulu tausanga le tuto tasi o Samoa na malanga i le pālimia o New Zealand i le nā vaitau Helen Clark i Samoa ma whaaleo le whaato e senga aloa ia New Zealand ona ni whainga le tonu sātu tupu i le taimi o atua nai na whaalia le Minister mo tangata Pasifika le fionga o Peter William Sio i lunga le AAP o mea iana tutupu sa mana tua pe loto mamanato tangata Samoa i saunoanga tamaitai palimia o malo e lua ili nofuanga na saini ai le whianga inga wha awa New Zealand ma Samoa sao la mana tua wha apitoa ia wha le tonu i taimi o atua nai peitai o le anganga ina ia tuli mata i le lumanai e tu Sam Reporti Ale One News o le sola wha awa waini so fontanga loa ia malo e lua le usauno Ardern o le avel wha amomui mata upole suwinga o le tau o le ito e tali o maili whainga malanga i New Zealand i le so. Sa whaalia le tamaitai pālimia Jacinda Ardern o le tau le tau mawhainga e toi whaafo i maili ta i tolu se lau 5 lau tupe wha mea lofa. E fisosani le tau le soifuanga mai tangata ni usila o lo o au mau ia tunu ui fafo o le asili a tona te le. E le ulope fia se foi numero tangata ni usila o lo o au mau ia tunu ui fafo o la tau tau limaina ni tusi mai le ofisa o la fonga e ta watuwai o lo oanga va ai le po nesi mo le tau le soifuanga e ui e le onono foi ni usila matutongi aini a la tau la fonga na sauno Ardern o le to tele lava o tangata o lo tau limaina le atupe o tangata ni usila o lo tutongi a la tau la fonga ma o lo o au mau i tutono le atunu e o tometi le polo kalame le ofisa o la fonga o lo tuwhai na atuwai a vai ngā tupe mai le whai ngofio na sa ili po o ai tangata ono no foi tutono New Zealand e umile taimi e whaatalitali ai pe ana whaape whaanga solo se whainga talo sanga tu ai tangata mai umane wale o le sosani i tangata i te tauana o iai pe ona sauno le tamaita i pāle mia. Motu ina atu se la pata inga i le malo, ina ia awana i whaalangolango tele i fōma i matausi soifua mai fafo, e whaatu muina vanua mole au sangyo lau whainga alwenga, e tutono le soifua malolo ina ni usila. O ana nafina whaalauloa ina ia le Minister soifua malolo ina Andrew Little. Se polo kalame se fulu miliona tala e tau mawhai e whaato sina mai nisi tangata, mo ia au nanga, e iai ma se polo kalame, mo se whaato sina o lo ofi e whaalawi loanga o lo whaonga ina i tangata le ata whaasolo, i le televisio le Shortland Street, e tali e nisi peitai, wata walele te tau na whaalangolango ia ilato mai fafo, o la whaatupe ina le maloni vai ngā tupe, i o atu ile ta isa fulu a wheta la, e fesosani e tau si soifua mai fafo, ina ia res tala i tutono New Zealand, ma amata se pol kalame ono ma sina mofo mai, e au fia i o lato tutongi moni a wa onga ngā lulu e whaata i ta ima wha amasani ai. Aina ta uale Bruce Stenol wha alapo tupotonga tau si soifua New Zealand, Anne Daniels, o a onga e le tutongi a mota maitia e a onga mo ngā luenga wha tau si soifua. Ma le tutongi o ilato i taimi o a i ngā lulu e whaata i tai, o ni fufo ia mo wha awhita uli, e wha i titi aili le lava o tangata whai ngā luenga i le soifua malolo ina. Wala pata ina tangata ni usila i sefe autos tusia i telefoni o ni whainga tau wha asese, sa lafo ina atu i nisi i le asoana nafi, e wha atatau le tupe wha mea alofa mole tau ro soifuanga, le ana amatau na maua i le asoana nafi. O le fe autos tusia tau wha asese, o lo tusia i senga ngana wha peritania, ma o lo ta watu i le tangata e ana le telefoni e wha apea, wa ia tau lima ina se tupe mai le malo, ma ia tatala se upenga tafa ilangi o lo lafo inatu e wha amaoni e le maua le atupe. O se whautuanga le Surrey New Zealand, se pa anga le malo mo le puipuinga mai o se whainga lunga le interneti, e le tatauna tatala ina le upenga tafa ilangi e lafo whaatasi atu ma le fe autos tusia o le maasani lea le autau whaasise. O le whaia o lato o se whainga i taimi tono e tutupoini mea titele, ma tau ma whaia whaasise le atunuu, wa whautuaina le atunuu a mause fe autos tusia whaapea, e le lei o na lafo atu i le numero fitu lua ono. O fe ese inga i tutono le Pasifika, o se tūlanga muli lava le mana o iei saina e tu sai ma se sauno anga lo lato a me pasa i tutono New Zealand. O le tamaita i pālimia Jacinda Ardern whaapea male a me pasa o saina i tutono New Zealand, Wang Xiaolong. Na sauno umai se whono tanga pisini se saina i le tae o na nafi au kilani na amata le folusanga Wang i mata upatau le tamau ainga ai whai ule saunga le mo
ma le puipuinga o le Pasifika. Masa ia saunoa I sa te elava saina ia mionga le pule tu o tasi ia unoma se ioenga aisi. Whapei manisi o tū maa ngai tutu poife ese inga ma oni vaengai muli lava ileva aia saina. Wa ele tau maunga o lo lātou wa tunu o e ngā lulu e whaatasi e mani usila, maisi a lātou pāanga. Ina ia whaamausali whaatasi le saunga le mō, ma le fi le mō, ma te te atu ni tau mawhainga. E whaoso soili tūla e mai oni fe ese inga I totono le Pasifika, na sauna fo I Ardern. I le whaanaunonga ni usila ina ia whaatou maupe le fi le mō, I totono le Pasifika. E na ole ono ni whale olo e whaatau e sika le ti alu I le pawa po le wila, vape stores, na tu ina tu ia ini whaasalanga, talo na whaasaina I lātou I lalo ta isfulvalu tau sanga le mātutua. I le lua tau sanga talwai, ona whaatau atu ia o loa, peitai I se so engal pol kalamel TV tasi o le fia kou. Na maawa ye tolu na whale olo I tutono le aie tasi, na o lātou whaatau atu lava ia o loa, ia I lātou I lalo ta isfulvalu tau sanga. Masafa o ngaina le fia kou ni masini po e ata, e whaapipi o futa mai te sao lātou whaongaina e whai ele suasu enga. O le kā te pole pepa tala tupe sa aveita maiti e le ise tupe na iai o le whaamatalanga le vaenga o le soifua maloloina sa apisi tele la lātou au nanga le COVID-19 ma o le ato e mata I tue a lātou au nanga vaenga I pito silio na tāua e au fiele whaataunga o lo sikalete alu le wila o tūranga nui a kiwa I Kispen sa whai suasu engal pol kalame a le fea kou. O se taimila vai aso nei eto la e Andrew Little ma Michael Wood, o nisi o mōli maulu wha amsinonga I wha atatau I fōa ina whaia mō vaenga wha apwhai, e lelu a festival fitu, o le vai aso lona lua le nei o le wha amsinonga, le olo o mōli e tangata eto o fitu, ai olo o tite e o lātou mōli anga o whainga pio I whainga pālota, o lo o au fia I fo ini fōa I le vaenga wha apwhai le national, o lo o wha autul wha amsinonga le vai aso nei, ini fōa I ele so o tanga ma le wha ataunga ni a Tavali se lima, whaatasema se fōa I anga I le vaenga wha upwhai le leipa o le whina o ngā lo I le mālo. Sa whai se whaatau tui e whaatau atu wai I ata, ma sa vai le fōa ini vaenga atu pela Haiti, o se ngai o inga tau mau e se mai e malitapulaa, e se fululi mawhetala lea e olo I se fōa I o na whaailoa lea, ai uana na ai le tangata tono na whaia lea fōa I o se tasi fo I o moli mau e au fia le whale tua o Jamie Lee Ross. Leo le atu la I le so, na ta ue se tasi na ia le vaenga whaupwhai le leipa I le aso na nafi le whaamsinonga, na ia longo ina lau whaasala lau, ina ua taulima ina le vaenga whaupwhai ni tupe mai ni tangata stolua, I olo o mōli ai fōa I mole national, ina ia whaailoa le mea sao. E fōlinga mai o le ato iei fo isaisi matati e le maua lalu le whainumero tangata le ini ngā luenga. Whata sema le maua lungo le si itanga o totongi, o se tūlanga I le itupu momo I tutono le sifulu tau sanga o tuana I atu. O ni whainumero wha maumawina mo le tolu masina, e o mai le whaiunga iuni leo wha laulua ina. O whainumero sa fuafuaina I la ato e le ini ngā luenga, e le vao le lua tesi malvalu pasene, ma le tolu tesi maltasi pasene. Mai le whainumera pito mau lalo sa iai o le tolu tesi malilua pasene, ai silia malilima tesi malilima pasene na si iti ai tutongi. O lo to mau pele mana o ngatele muntanga ta whainga alwenga, e tu sai masa wha amatalanga, a leo lo avea ma whaululunga, o le vaenga o whaito whaal to mau ai ngal faltupele Westpac I le taiminei Michael Corden. I whawhato New Zealand, e 2 biliona tala Vanuatu se tupe wha amealo wha malfal tupe whalalangi. Ua whaatulanga ina e fsosoani mo tangata ile I fuafuaina lo lato unu no fosolo, ini ele tūlata I taulanga I tutono le tunu. Ma whaalele e fo ile soifuanga mo le tele o ainga, ele ileva talua na tatala ina le polo keti, wa ngā lulu e whaatase Vanuatu malfal tupe lalangi. Ma o se taimi momo o whaise polo keti whaapea le Pasifika, o le tausanga ilua fesifulwono, na talo sanga ina ile malo Vanuatu se fsosoni malfal tupe lalangi. Ina ia fofoil whaafita uli o whaatuptupla ia o le nono fosolo tangata ini vaenga pito silio na lamatia o Port Vila mai whaalavelave whaale nā tura. E taalonga, e o maila sona na fiwo atol se fulupine auro lima si liva maapa me mea e whaa, ale au taalo New Zealand mai taalonga malo o tau pulenga, na toi whaopopo e Louis Clarebert, ma Joshua Wilma, nisi pine auro mo New Zealand, ai tasil siliva malitama ita ai otupone yufi, ita alonga o tuunga a au. O le isipine auro le ali o Clarebert na mua i le lua se lau mita.
o le a au le ata o le butterfly e o mai ana nafi o atu le ono pine o mawai le au a au a New Zealand o ta alonga le taito o fitu na mawai au a tama matama ita i New Zealand ia pine apa me mea. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au. Ya le fa forma tau tuale si fonga lo mo le tembe le tai au ya to ya le minute o na amata mai no le on felo inga la tu stala i Samoa ya le to so ta ina ta se sa ya o le musu mai ta se sa o le fa to tan no mai o na ufile mu o mo sa o le potu fa tali ele le fio ano pa mi e lua ya e lu mo la pule la ya ai tala no la tu stala ya fa sa la tu sa o to le tatu li tio a mali e fo i o le tata no nei ai le visa fo ile o mai fu ai tanga te sa mo nei me ta fa a le tata va tu sa mo ala fa tala no la tu stala sa mo le ta le national ya lan tala na o tono va ini usi la ia fa pa fala ni si ia ingo visa ia fa ingo fi mo ta tu tanga o le tu tasi ia fa pe ta o le fa ta ma o manga za mo ale mana o ta ainga ni usi la o me ta fa o ma to va ilu le ina za mo o le tele yo ia inga mo ta o ta tele o mai e tauna mautu ntanga luenga me le tusi me nga luenga la sa ni usi la to what ya e man to ele se pule ta mo manga pule ta mo ya o peo o le tele yo ia inga ma mafana
A ta vai nei lai nu o la langi le visa free New Zealand. E se lau valos furi mātu nu e to. Allah. Ia vai nu le Brunei. Ia, o Kazakhstan. Yo ia nu e le ini so tanga le lei ma New Zealand. Ia. O ia o le lau tanga lau atuna o Uzbekistan. Uzbekistan. Albania, Andorra, Austria. Ia, se vai nei nu o kalmamau. Ia. Bulgaria, Croatia, Cyprus, Estonia, ia maletele o nuu ia isi nuu tuata le lopo fetu tu. Ia le mau fua le no mai nei so le statu atu. Ala so no if tau ile ia o te lo o naiwa o atu una na free le o mai I visa. Ona e vole ia o tato ai tato mafau ia. Ia o le mamau atu mamau a New Zealand tu nu e se a intanga te fio mai a tu fa pena ia sa mo tu mu nei. Tanga te o mai o atu wale la tala tamai tato ia o tununa Albania ia ve Albania o le mamau. Ia alu le siva ale le sia tunu oli fo le siva ale le sia tunu oli fo le siva ale le va ale le sia. To o mai nei. Al fainga foi la le. A olana tatala la New Zealand. O ile fa tu pe malanga tatu tanga te fio mai. Ia fa tu tele o tanga te tongi nel pases. Ia. Ia pe o ile te. Ia le afianga la na. Ia tasi ia le la tongi tulo pases e mo tu ala e ile alo fanga tanga tele la tu ine la tu vai lu tu ale le za mo fa. Tana una va tu e fa talvisa. Ia na le upo alo fat. A fa ine ave sia. Ia la le tu se upo to alo e. E te tongi atu lo. Ia o pe. Anko, tongi velo panse se o lo te fao. Nada, eu te na ola telefone mo morta mesina te mo eto esa no dice. Ava pensa una sotofi. Ia. A solo no eta no ta mesina, stofi no esa. Zole, I mane o vir me lona le tele anko. Ia. O mo lona I to mesina o fa sa o tu ro I o tu me la valele. Ah, sa o ma nei io la o le malu o fa pa o longo to mesina. Ya. Ona minuti ona va fole il tato so tainga na ma sa mo. Le swing of tato por kalame. Ya al si fonga lo mo le fa forma ye. E te la nei tala fi fa so fo ia ni te ua sala ese se tala. Ia. Le anu ale tala sa mo le fero inga mo la tu stala ma. Mo tato pan mi. Ia, tato nei fa fi fianga nei ia, tali ai fo ia tato ni poti mai sa mo. Ia ma no fa tai.
O te tali malo I taimi umau au whai ngā malanga Whawhetai lo ua whio lo umo tupele I lea nganga A tonu ua e whaalongo I ne a awe atu o tala O pule ono I sala whai e whai lea ma o mitanga Ole upu a mali e tua I unga ole I asa Le matango fiele tatia mai ona tu maunga E la foi a ona tata I lunga olona samiti o ata Maona lima ma fola e fa velo a iso se tangata A e fiata fa o fio mai lo a isala fa Ai Ona fale tali ma lo le lei e te tofa Ai Ona lima lo fa e tali sa pa ya lo fio Sabili mai loile manu olona tala fatai E manu lona ea e mo o mia lava e tangata E moli mau I leo la fia fia I lona sio manga Sehi e to foi na lelele Ona tau mafa E whelanu lanua I lau tau singa I taimi umalava O pule na alima fai pule matua malosi O mea uma e fai le alofa male fa amaoni O le tofa male utanga e fa amalu maluai Aua o lou saunga le mu e fa mua mua ai A e fiata fa o fio mai loa I salafa Fale tali malo le lei e te tofa Ai Ona lima lo fai tali sa paia lo fio mai Fasa vili mai loile manu olona tala fatai Te fili sa oloto ai Au mai lau malo I lo umotu e te tali tonu ai O te wha fia I mea uma e te whira ngalo ai A e tu ua lo umotu mana tua I ta isala fai Se mai lava Samoa I le nei vasa E tau sa fia E lo fatu I so se tangata O a umea sina la uanga nu umala unga ngana A ole atua o lo ufa mai o lo umalu Fio mai loa I salafa Ai Ona fale tali malo le lei e te tofa Ai Ona lima lo fai tali sa paia lo fio mai
whawhiwhianga ni te mero tai au, to e lua se fulu 1 minute o na tā leo le tū lai se fulu, ia i nei vaenga o le tātu tau tua, ia o tāri e fōi, ia stato reporti mai sa moa, ia e pei ona ia e fōi le nei aso, ia e leo to e pō fōi se lilo le tātu o tinu, tu fōi. Ia, moni lava. Ole maali e fōi e le mai tau atu i si tātu o tinu. Aina ini whamitalanga na liki i tua le tau o sua umal pensini. Ia. Ia ua maua lai pampensini fo ia tātou tunu ul wharinga le almalo. O rea so mua o kuso nafi la e. E si e nunga le tau o le sua umal pensini. Ia le mela le tupu ea tu tangata e tu la ta vale le stona i po le sa. Ta lokal te leo pam. Oh, sure. Sa lau fika e pampensini. Te le la topo lo fiti e maua le lato sua umal pensini le tonu o le tane le taimile. Pea whatau le son fua. Ia. Ea whatau le sa le titi. Tu ale fifia ia lau le o ia le fifia o la loka pampensini ai le o se mafu anga te tau loka ia so lau fa pele pensini fatu afa alu le so fu le si ma tu ate le fa le to ia o te lo fo la e una umanu le pisi le va ia le va ngalo fa ia fatu inga tatu tu pe tala fia ngai le ngai inga le fa ia pampensini ia le mo tau atu tu lango ia ole tau so ifuanga le tatu tu no New Zealand ma la langi le alu ilunga. Ia. Ma nei foi mana to la u fai to fai me le tupe. O la to e la titi la to no tupe no. Ia. Ia pe la titi fai e tala fu la to la na le la ape la so longa le si ingo le tamawainga. A la to ia o lo a fai na le tele o tala. O le a fai na fu le tau so ifuanga. Ia pe o nei si le vai ngai o lo mana ele mai tau atu sa o pensini lo so ilano. Ia pe o leva no foi le faso e tamama tina le ainga le paketi mare io paketi e ni si pe o fsu ia ta lo tau so fua ia o lo fa tau o lo fa tau a pe fo no fa so te lo tangata o lo fa tau ma me so o me mana mi so uma pa na va na tau no fa tau fa mua ia o fo le tongi no pili a mua tongi o pili ia fa me foi fa lona lua fa lona to ele tau tele na mai sa wale na mo eli poti wa o tele foi la to le to yo la le ma sa ni vo le la fa le inga fa fiel va yaso alu fa le papier fa fiel va yaso ia alu fa kofi fa fiel va yaso ia la wa mata na fa titi o me tawina foi la fa le inga fa kofi o le swinga o la to fa tau ia tau le watu tangata le la to lo foi le wa mata fu le tangata fa lui no la tutu ia wa fa peole tata inga ia va peole tina la inga fa ta wala no pule tasi vai so uma ia o le fisili la fa mata to fita wil te minde ia pe fa ta wala na vali vai so uma fa ta wala na vali fa mata to fita na vali ia o foringa oi fa mata to fita wil te minde ia po na se se vai ai fa pe la fita wi e tasi na masina bet tasi le vali fa tau le vali e tasi mo le masina atoa o le masina fo e umane ale tau sanga se fulu masina se fulu foi vali tasi le vali le masina ai fa pe vai aso ga lima sumo tupu vali tau tate le vai nga dai o si foi me ole mo me ole o so na fewa i me le tau na fewa i anu pensi no ta vali ia na tono mo pe do tai o po le to piki o ta fa toi fia ta tu ta fa savili io fa tu le ma reu savili la au il ma to fa le lo tu ele ta o so savili tai a se velo pensini na ia ma fa nga ia unanga ia pa u le malo le fa tu fa um tau sang fo i train ma pasima ia ta so ta e la to le ia o nga universite ma ta se ia o la fe wa ia tickets ta mo ta fo ia le mesa step na mai le o nga to u lo ID ia na mo le o lo ticket le train pa u ta ia na to no wa so ia ta usanga le te nei ia ma san ta lu Wellington ia pe fast food ta la a se fulu malanga alu sau ulua alu sau o fa ia te nei le mo se fulu iva ta la ia wel te le fa ma ma venga na ia le ta mitina e so so ni tu ia me vona no fatu ai wa tele o tama fa me awa le lio tasi tama i tina me vona tu fatu le tele o taimi a tu tina ia le fole le paquete le vayaso fail tina a wo tu fail tama e ia fo ia tama le la to fa so ai sa o pe o tele o a ingo ta tu tina tu tina o te mana tu ale si ia inga lai
te le lo le tupi Ia. fa so le tama Ai le titi ama fa. tolo le titi ia tongi lo te na Wa va la miona le. o ia sa le ia Tu tina ia na va ai le ia ile. Ile fa so ina tina pe lima se futa la pe se lauta la ile vai aso. E fa so al tina ma tua le vai aso tau fa so fa ta. sa le ia sa o si va ngata mo tale me tau ina fol te mi ne fale o tiu Iwe. tau ta yo fale o tiu a fa pe o fa forma o tele si fa na tamba pe lua pe tasi pe tolu o to meti o matu Ia. wa se o tele ia o lo tiu Na. o ia na fa fungalo wa fa funa ma o ya o si fa na tamba E pe nan fa tau mer ki pa tours futa la le pe lua fu lima ta la i fa lo. Te no fa em fa sanga i fa ata lua si tu lo. Ha lua ki pa. e sa o le Iwe. au a tolu Fa hipi futa le la we hipi aso la sa. na au a tolu futa la ai o tele u va so ma Ia. Ah. o so a fe lim se no mo tu pu pe no ti ko le Sa o o le le. dai so so ani ma tele fa tonu atua Mm. yo dai vai na so so ani ta tu no o le Na. tau ta so fu ali ala e si le fiel ta tu no be fa Iwe. Fa so le ma. Ia mai si mea e ma fu foi ona ole le va ai fu le va ngata ngata. Ah, pe lo va ia tu ia so le. Na le steka tu fu ele o foi tu dina nga va tu fu na steka va ia so ia ta to oli. Te va ai fu ia tu fu ia steka va ia so ele wala va fa la ta si te ai o ia na. Ah, o le leona ia. ya wala la tau fa fi ai steak foi o ia Ai le la le ta steka. Ah. ya le foi ta te oi te ya wala ta o le foi ta la fula te steak mela na le no me ya malo le malo foi le Malo. ya fi mai el tato tu no mai la to mai mo mai ole ma vea o le aso sa nei ta longa lo blacks ma la u afrika sauti Oh, isa. le vale ele to ftawi au ye lua Ia. ya pe ivas full for pe valus full for ivas full wa feta ta le la o se ma la feta longa le le mali la le fa sa la u le stamale Israel tek Ia. ma le to lua festival le to score ni sila u mal taimi ma lo ya afrika i to afrika Ah, ia. ma la wo to no po tu sui vo le italie ma fia ai la tu Steve Hansen taimi na le fa ya o ole awore to fa no mena fa tu no stamo Israel tek ole al memma awore to fa ali mo molo fia to score mo to a celebrate to no score na to tia pa ili mo Israel tek le go Ia, le na pe. tu a hi ta Steve Hansen ya fa mai lam tu a mo alon fia Ise vai na. ya sa ole ya Ia. ma na el score mo mua te fa to a fa no celebrate vel ta to au ta to fit Ia. score mo mua Fa celebrate ya ti ai lol polo yo ayo to asa lol tambo sia ma to le lol taimi Ia. se ma le yo ta to fit tu so Tua to tato pulo tato au. la se va en na la pe la vai wai ile fa pe se la pa se ne umani Ole le ole nai fai unga la iti an fale ton. Ah, mai se talong foi ko fai no male. Ah. Fai unga pau ana le me ana ya te una na tau lape il tato au. Fai unga foi le le po ape usala la le me au. tau no fai Ko me tau no fai. sa ole wale le sala Australia i no molpo to le la ono Australia fitu tato fitu tato tama ono tama Australia ya wa e wo tato captain il polo failas kalamuna to le la to sela ya failas kalam wala pule sa mo te mina le pule mello fali Ya. Ta. na tonga skalam no pete was score na ta fitu ai lo yo mai lo tai mul muli final fina ese le man yo le au tamati so Ah, nei ya te. Ole tu ta ua ese mani lo mata mata le au tato au. Ole defense, ole pui. Ala tu lena pui. Ele tu e fa mo ia o tatu atu e te sau tatu pu e tangata le sau sa o ya. ia E pu e ale tamai to tasi le ia tangata le sau pa ulang. sa ole le Mena sa lape fo ita tu au ya sola. Ia lo matu ama nei ya te min nei. ole pe al masino fo ele pol masino leile se mo to sia ki le polo langi te to fitu le tal mano Afrika Oh, ia o malel Commonwealth ia ila au fa popo ia Amerika ia. Japani ia mai si au mano no si ole ia i mo le World Cup ia te lo ta si fonata alonga le sa unia to to fitu
fa le ala nei vai ngana ia vai sa o le oi le fai ngol fai unga po le alme tau no fai le tai mi le tai mo ia ona nau fe ona tama wa ana score fo ia o mana ia tato mata i ole tato e fo i le tai mi le e lau fali na e lau fali state of it pena sul lima sorry sul lima ma te vitu ole o fea lau ta o ta longa i e lua e fo i fai ngofiena e fa tau tei tu sa uma o janga tau lama tama malama tu la fono ia po el fitu pe sul lima wa tu sa ai a fa pea la ole ta longa te fitu se vai sa o e fe tau i lau sa sorry o te o le powele i o tu janga tari score ia lau tala a fa pea le wingi le au le mo tu male polo ma tala male polo e o tu le wingi o le powele vono tu mai tang el fa il tamalo a wa lo le leina o aso ie le a venga foi tau a velo Filipe o aso ni fa ili o aso e mo e le fa ili fa ngal mut mo e matanga pu a fa ma pu ya a fu a voila ya so yo o lo fali o to vai tai mi o lo fali iso solo a o lo iso solo ale e fa ngal su lima to fa ngal fitu pe lo fali o tele i fa ngal se iso solo tai mi o lo fali talo oi ma to ai le tai mi ani le siot foi le fa ve pu ma to tini ya ai foi le ma se vai ya na ya tai lo ya i tai mi na mata le yungi le to foi fa tu pe na ta aloni sini iso solo wa te lo to fa tu eso so mala ka pi mala kirkiti pe tasi al mala no umare au kirkiti wa ta ape tu au kirkiti ta wa ya tu ia au kirkiti foi le ta aloi le au la ka pi ai pe wala la usidi ai fa fela ta longo le te to fitu e kiki ko vode se sia o vole le so fa unga se ai te wa tu ri tua no na kiki mai va fafo la lo fai wow la lo fai ta mo e mai au la lo fai ia ta mo la lo fai ia no fo mai ai sfur minute sautonu ia ta te vai ara la taimia no na sfur ata vai tu ata te ita te le sa fai la lo fai Wole le malusi tele le complain le taimir fai fa no fo e bes 5 minute ia le tai ia pole wa tene no nanu ia yo to de la ta longa su fa minute lu gas fu li malu du jalo o marta longa fo no fai la lo fai ya do lista longa la fu no fai la lo fai so le to le ma de ia wole le taimir fo e fa ta longa wa vai le ta longa taimir ia sa o le la iti o lo fari le temne to fit le si me na tele na pique ya o le yun la ka pia ma to fai tu foi le lo sa o te mina lo fali a mi se ata longa e wa tia sa o lo fali enta longa ni si mani pi mani o talita ta longa e i wa te lo ave ale le foi sta no Ava te ngala o le ngana te fanga ina te misi lo fali ya ngana i wa te le tu si lo fali fa e pe ngala fa pe o te va ai te no istanga te foi le fia potoa tama foi a misi ata foi le atu ya pia ya mana i tamu te foi le i oi te va tu no istanga te fa sa mo ya o ye tu fa sa mo lo nan we te va i pe ta no ngu dei ma se pisa ti le se ko ki vai ala fa pe ta me jo to le sa o fa sa ina lo fali le Mal. Ai te ra pe anu passinga, anu pa va kula u pasi i luma pass forward. Yes kalam. Ya, kalam ya pass pa o ke kauna fo le tango nanu fo pass forward, knock on, knock forward. Le ai ma se fisi mai na upu. Na ngana pa pele ta buti se ngana intia. Lele. Ya, ona va vivia al tayao. Ya, le minute na lo le tari la vale felo inga mala tu stala mal palmia ya le mo fatar no tu sunga le lo fali ya to fatar no le palmia ni zila ya usme va fonga tat fa vifianga to spulu minutos fulu
E sili Samoa mai le vaipese pala ufai le ngata ula le taimi o le tātou tua ma lo lava le whaafonga mai mo mai le tātou tunu. Mo la tau ye sa ni malanga Samoa ni le yalo i lofa mtalanga te le yalo. Ni te ua aiela wani fisili fa tau i malanga Samoa ya vili ofisa komisina maulunga fafi tulua o iwa li mtolu i te ilolo ofisa nao tātou nei so sani fa mtalanga mo e malanga le tātou tunu fafi tulua o iwa li mtolu tal no la fenga luenga la fon fifia na italia tu telefon o se mele le telele le vanta pe no se malanga la tu ukilani pe afa ina el malanga o no nisi o ye ingo malanga le tato tu te lo foi le hotel na to e o tata o mela o ya le la o mela to woso sa o ko malu o le o me fa pe na o le swinga le i tato tu no time nei ma va lu ta usanga poloka o le la u tu pe tangata sa amata to fo itanga te utu fala tala la woli e maulu lamba mo saunu le tat sau e peta te sa mota te ali fo fa tau tele na ya tau wo fo i te fisi la i mai afa pe alu le lamba nei ta pena le lamba nei ya mala mai fo ta wol fo e o le lima se la tala tu pe mo le kula na pe ya te mila de lu si i lu ngol tau ya no nga ya le no se la fitela sa ya wa atonu tawi ata tonu suta la pela usi il fast food e se lo montu ya tawi ata ma yo to se food montu tawi al tanta ama tanto e se de sele tato tunu i fu la wil ele fa ma sa vol sabi
Ia no te fo ia to tele. Pe fa pe o la wa tu la tu sel taimi nei maso la i sami. Ah. Ile Ia waso maso. Fa ngotari ai mo waso. Ya me se o tele na fa lenga ina amu o no ma fio anga taimi o le fa ma lo vai fo ma lo longa sai. Ia o te loele o no fo fiso fa inga fa la tonga lo ta longo. O le leio amu o le lei fo ina ia ma tele ia. Ia fa le anga amu ia. A fa ina fo no fo anga no fo ia. Ile to ina o matonu. To ina le alu i sale longa. Ia. Tu sa e mana tua ai sau ia piepe sau sale longa e te mo mi se vai malu vo ile le te fie inu fa. A fa pe sau to ina le i sale longa. To ina te lo ta me te fie i tafta fol pasi mo meu. Pai. Ia fa winu. Fangusea. Ia. Einu to ina le fangusea e ngol pasi. Sole. Einu to ina le fang. E mana to na le manong le fangusea le manong le. Le no fu le la to no pas. E pito ala sta me ti lumba. Ya wat o telezi at fa na New Zealand. E no pola sa utala santu e tele ala tu pesto. A tau le le al fangusea i ta me te va fo pe fa tau me lau le no le marketi. Ia. Na no forte mano tala ma to le pakal pasi ri yan. Fa tu lo mo fangusea to. Ma to le fangusea le to no fang kokola. Ia. Ta e vo. Ia. Pe alu fe al pasi no le al fangusea to ina le. Sole. Ia. E te velan manong to. Tia fo ia to ina beso. Ia o fo ila le to fa tu pe alu pasi e umina alu ta i tu la ta i lui tu la. Ia no winga. Sole. Wala kila wa sa video. Ia. Ah e mo te tilo ma tola le to fo ingu fa ngingu ma ai vole le wale alu. Ia le fa tu le alfa se alto ina le to mo tu fa tu fongsia to ma tu am lei ma se volele po se facitano po se fa ia se me sole ale foi se fa ia am to dia la ti ngala le tu mol pas o la mat tu no fo na la tu no fo ia au ta no nga tamai so le te le ta no nga no leo la no pasiso ai no le ya fongsia tamai wala no tu fam tala le o no le fu la nga i mo le tu no ni si la o so ai fongsia Ciao. Ai sia ki lei be o lo fa sa pe fa tanga ni fa ina fu semla nga se sia. So ti ho fola ni mana mo to ina na le ti nga so. Ya fo. So le. Tu to fo ya so. Puri mo ko le mo fo se. Ya te lo le la mo ta to temi. Ya. Ta wi le ya ma le so ta inga ta to tunu. Ya ma lo ale va mai ya. Tata no fangsia I o mata ai me nei matua. Yo we o la to fi ai tau mafana I matsam. Ya si vai ngoi wo sa mo I mana tu le oso na mai. O tu me ni talo mani vai ngoi le. Talo mo wa we le ta tu e mai. Wani vai ngoi le tau na mai sa mo e. Le mana o mia mo nei matua. Tau sami me sa mo. Ava pe o kila ni nei fe ngo fia la tu le me ri. Ia. A Wellington, ia. E se longa fa malo le isa to amai. Ava pe sa ula sa le fa taule o ai le aso astona. Ia fa malo ila ia se ia ulia le sa to amai. Ia le oso foi nan vai ngale o kilani pe wa le faima o tele la o kilani am faima mai ni Wellington. Dai la tomatu i. O le mo we nei talo ta o le se le ni o sa mo. Sa o le fe la talo no la fa muri me se la nei matu. Ia mo le koko sa mo. Ala tal pese si fonga no mo Wellington to tolu minuti o le talo sfuru fa talo fa tu ta to paanga fa fonga mai mo mai ya no fa tu ni ta yao. Awa no na su
Se for illo to ole to e ha ina le te le
Se isui tu silo tilo tilo whakafōina o lau nganga. O matala umanota na sa o le tola hui tu malo. Tupulanga ana tula I maia o le taimi lene o tato. E awhi mai le whale mse vai malu. Fili fili e oe lau whaasusu. Ma wale vai whala, ma le vai tipolo. Ma wale best you fresh malulu. E te whai o le sai ta si o mea whiwhanga. Ma le su e so o ni ta sais tu. So o sa mea la vai tu whitau. Ma whai e mua umala wai whale asi u. Whaasa mili mili mai e se se. Whaasa uile tua ana. Se isui tu silo tilo tilo. Whakafōina o lau nganga. O matala umanota. Na sa o le tola hui tu malo. Tupulanga ana tula I maia. O le taimi lene o tato. Whaasa mili mili mai e se se. Whaasa uile tua ana. Se isui tu silo tilo tilo. Whakafōina o lau nganga. O matala umanota. Na sa o le tola hui tu malo. Tupulanga ana tula I maia. O le taimi lene o tato. Ulinga ali I mawhai pule. Amata mai mga manuia. Ia maua le tofa faa le tua. Whia whanile nu mawhia fia. Ia to aloto, tu mau le tatalo. E manuia mau whaiva. I ola pule tonu e whai so o se tonu. Mo tama ma ainga. Whaasa mili mai e se se. Whaasa uile tua ana. Se isui tu silo tilo tilo. Whakafōina o lau nganga. O matala umanota. Sa o le tola hui tu malo. Tupulanga ana tula I maia. O le taimi lene o tato. Whaasa mili mai e se se. Whaasa uile tua ana. Se isui tu silo tilo tilo. Whakafōina o lau nganga. O matala umanota. Na sa o le tola hui tu malo. Tupulanga ana tula I maia. O le taimi lene o tato. Samoa.
for media. We'll start our proceedings this morning with the opening remarks and statements from the Prime Ministers. Then we'll open up the floor for questions. By now you should know that due to time available, we'll allow 4 questions to each from media and people Samoa. But further ado, Honorable Prime Ministers. Well, we had understood that we wouldn't necessarily be making formal statements, but since we've been invited, may I just start off, Prime Minister? We've just completed a meeting of our cabinet and the Prime Minister and her ministers and parliamentary colleagues, especially with the leaders of the other parties in the New Zealand Parliament. We've had a very wide-ranging discussion. Prime Minister and I had the opportunity to have a short bilateral just between the two of us. And we seem to have spent more time talking about regional issues when we were talking by ourselves. And then, of course, a few key issues around the bilateral relations with Samoa. But then we expanded that discussion when we met as a group. So the range, essentially, of course, climate change, the recovery from COVID, the prioritizing of development sectors, education and health being very key, the recovery and rebuild for our tourism economies, of which, of course, New Zealand has a very well-developed tourism destination, are probably facing similar issues. With tourism, we had the king tides recently. We were a bit fearful that that would further impact us, but fortunately, it's not as dire as we thought it would be. But nevertheless, there is a slight damage, of course, and costs to that sector, of which we will respond to, because we're very keen for the sector to recover and rebuild. Of course, the traditional issues of access and mobility for the Pacific to travel and to work was one of the issues that we discussed. We've prioritized agricultural development as one of our rebuilds for Samoa, and our Minister for Agriculture, knowing that New Zealand has very strict bio protections, and we appreciate that, of course. But this is an area where we engage with, not the least being the RSE workers that work in your horticultural sector mostly. So it's been wide-ranging, nothing too contentious, very friendly and warm. And of course, because the Prime Minister has travelled here with her delegation for the 60th anniversary of the Treaty of Friendship, the discussions have taken place in that spirit, that we are friends and neighbours. Thank you. Thank you, Prime Minister, and can I reiterate again here in this forum our thanks for the warmth of your hospitality and your government's hosting of this really important occasion for Aotearoa, New Zealand and Samoa. I won't repeat your canvassing of the conversation. You captured well the diversity of this discussion and also the tone of the meeting. It is unusual for these bilateral engagements to occur with both a full cabinet, but also with representation from across the Parliament from Aotearoa. But I think it was fitting on this occasion that we meet in that manner, because, as you say, the basis of this meeting was ultimately the friendship that we have as two nations, not as political parties, but as nations. Of course, alongside the discussion that you've already outlined, there was some discussion of additional project work that New Zealand and Samoa will embark upon together. It has become tradition that when we mark the occasion of our Treaty of Friendship, we
seek to highlight some of the priorities that we have together by committing to additional projects, and we've done that today. The first is with the priority your government has placed on the redevelopment of the market on the waterfront, which, if I recall, was damaged by fire in 2016 and is an economic hub for particularly small business owners, many of which are small businesses are owned by women. So that's an area we're pleased to work alongside you in that redevelopment project. The second area of partnership, and it is a major priority for the Samoan government, but also for New Zealand, is climate resilience and adaptation. You have your own priorities, Prime Minister, and I know that, for instance, renewables and the adaptation work that may be required to protect your critical infrastructure is part of that. And as part of our climate partnership, we've set as an initial starting point for those projects that we will work on together under your lead, a commitment of $15 million. But again, as I say, these are initial starting points for what I understand will be, and believe will be, long-term partnerships on these dual priorities. Prime Minister, again, it's been an honour and a highlight for us to be able to come and join you for this dialogue and for this memorable occasion. It has, yes, been short, but it has not lacked, I think, depth, and so we're very grateful for that. So, kia ora koutou katoa, ngā mihi nui kia koutou, whawhatai lava. Samoa, you're opening back up to the world again, you're welcoming back tourists. Can you tell us a bit about that? And is it easy for you to do that, given so many of your workers are in New Zealand and Australia picking crops? Yes, it won't be easy because that has been an impact with the RC, and we've discussed this issue, and it's not particular to Samoa. Other leaders in the Pacific when we were at the forum. So I think there's a general review of, and it's not just the tourism sector, it's also impacted on other sectors, even the public sector. But I think one of the things that will help, as you know, we don't have a national airline. We're working with the incoming airlines, mostly in New Zealand to start off with. We have given Qantas a license now. There are other applications. But I think the scheduling of flights and the frequency will also help on how we plan out the recovery so that we can ensure that the sector is not under too much pressure. Prime Minister Fiama, can you explain the state of Samoa's post-COVID economic recovery, but then also explain why an investment in rebuilding the Savalalo market will have such a significant impact for New Zealanders who might not understand why an investment there, what that would mean? Okay, I suppose the best way I can respond to a question that's really quite broad is that, in overall, the approach by the government, and it's not only post-COVID, but just as a new administration coming in, is to make the investment in our communities to enable all the players to work with government to rebuild back post-COVID. So that's the general approach. That's been a significant shift in terms of where government is investing the money. So it's a lot more in communities, it's a lot more in the different sectors, not just private, in the civil society sectors, in the servicing
sectors and so forth. With respect to the market, I think the main point there was the former administration, because the market had burned down, they had made a decision to relocate it out of, well, not too far away from town, but not as central or accessible as the old market. We've come into government, we've determined this is such a significant business hub, and it needs to be centrally placed so that it's accessible. So that decision was made. It's a market that has a range from, agricultural produce to, cultural products. It will be, as many markets are around the world, they become iconic and an experience, especially for tourists. But of course, the main point is that it's accessible to the locals. Nami, online. My question is open to both Prime Ministers. Alex, on the Treaty of Friendship. 60 years is a long time, and as Prime Minister alluded to last night, it's a lifelong friendship. And my question is, Prime Minister, what things will it offering Samoa, and also Samoa offering New advice for us in terms of disintegration, I guess in terms of possibility of travel visas? Some of the areas where, under the auspices of the Treaty of Friendship, we will continue to work together. But I think the most important thing with our friendship is that it won't be underpinned by individual projects, but by the fact that we commit to work collaboratively with one another on the challenges that we each face, and that we both respect and appreciate the contribution that each makes to each other. And here I want to highlight the contribution that Samoa makes to New Zealand, which I've tried to use every opportunity to reflect on that because it is significant. The Samoan community in New Zealand, the diaspora, makes a significant contribution. It adds depth and diversity. It contributes to our education sector, our NGO sector, our religious communities, our civil society, in every walk of life. It is the third most spoken language in Aotearoa. And so for us, it's about what we can do to continue to work together in the spirit of that partnership and relationship. So that's a broad brush, but you've asked specifically on the question of movement. One particular area where we've committed to doing additional work this year is that we do think the movement of diplomats and politicians in particular should be easier into New Zealand. So we're working on making that movement much more seamless. The other area is obviously a commitment to keep working on the RSC scheme because it should be mutually beneficial to both countries. And Samoa has raised concerns around the loss of skills, and so let's work together to make sure that it continues to be mutually beneficial. And the third area is under the guise of PACER Plus. There is work on labour mobility, and we've discussed today ways that we might work together on that issue too. Now, which are more online. Welcome, your right honourable Justice Ardern. Samoa and New Zealand have had a close relationship over many decades. In terms of trade, economic, sports, education opportunities, and AIDS projects. How do you see these relationships going in the future? And what can Samoa do to grow its export market to New Zealand in terms of agriculture and primary produce? Thank you for the question. Firstly, I'll start with the last part of your question. There are significant opportunities, and of course, the whole underpinning of PACER was to ensure that we see those trade flows between our Pacific nations. One of the issues that's been raised with us is that in New Zealand, of course, whilst we will benefit from those extra trade flows, particularly of some of the horticultural products that come from Samoa, in some cases our biosecurity and quarantine measures have been a barrier. I know that in recent times we've worked through that issue on citrus products. It's been raised with me that we have a few other areas where Samoa would like us to prioritise, and we'll continue to work that through because these are areas where it's produce that
Samoa produces and New Zealand does not. It is mutually beneficial. We just need to make sure that we get some of the regulatory processes in the right place. But in other areas, here I would say that you can hear from some of the areas we wish to embark that there are new challenges our region faces. And we've already stipulated that climate change is one of them. We know that renewable energy is one of the areas that Samoa wishes to prioritise, and we're keen to partner. But so some of the flood protections is another area. But that won't change our commitment to also working with Samoa on what your existing priorities are. And the Prime Minister has been very clear that that continues to be health and education as well. Finally, we're very keen to, again, the new incoming government has made a priority public sector capability and capacity building. This is an area where we would like to stand and support, and the Prime Minister has flagged a couple of areas where we think that we can deepen our partnership there. Tourism, regional economic development particularly being potentially some of those. Thank you, Honourable Prime Ministers. Thank you, media, for our friends from Ono fa fo mel tautua le si fonga le mo le te le tai au. Ma lu atu le mo sia mal so tanga mai sa mo le fa si le ona titi te le o fa sa longa mai tono le potu le sa fa ia ile felo inga mala tu stala. O le la umai el termine ele umi se tai mil fa alu fa il felo inga le. Sa loa umial sfuru su 5 minute le la umai el termine. Ya le la fa solo na fa fi fianga fe pese stai mi ele o to mo mau le lunga fo le tato YouTube mal Facebook ia le felo inga lea nei malau tu stala nei taio. Ia wafo le mai moanga lea tunu. Ai o nei whawhiwhianga ia asui atu tato por kalame Charles Futasi. Ia o le tautua le nei si ufonga le na mua whawhitai.
Samoa, Papatai Magele.
Ole
Ia fi lava I le nei foi vaenga o le tai ao mātou te whatalofa ma whawhilo e atu I le o malo lau whafonga ma lo le langi ma mo le soi fua manuia o le taimi masani fo le nei o le tātou Paul Kalame o le whaasoa ia inisio mo tā upu au ngā ia e a fi ailu tu soi fua mo le tātou nofwai I New Zealand nei. Ai mo mua na o whaatalo whaatu fōi I le sunga ia tāsi tui tulwaa leo la lango mai fōi mo so mai I le tui nātu le tātou ngā ruenga I le nei fōi tai au ma lo lava le soi fō manuia lau sunga tāsi ma lo le usupo. Ia, tātou whai whaatalo fōi lau whionga lau ano ia ma lo fōi le soi fua lau le nei tai au fōu. Ia wa tupe o le whaatimu mai tātou nei lau mo nei Wellingtone. Ia le nei tai au ia ma lo lava le soi fua manuia. Ia, tau whai wha malo o tūlanga na o iai o lo o whengai pēr ia tātou ma winga wha le tonu o le tau. Ua tau whiololo le malo si o sovili. Ia pei o le ae whai ma wha atimu timu. Ia ma se ai o wala mo whe malanga inga ma sani. Ia o le whautuanga lava o le tautua lunga o le awala. Ia wha te lava I le sawa. Ia ona o winga le manuia o le tau o lo tātou o iai. Mai tau wants foi walo anga lo ofisa o le tau. Ia e pe foringa umale nei vai aso fa le tonu o le tau. Ia lo ingo le maua o le on sai. Ia male fa pale I tūlanga o whemalanga inga. Ia on o le tele fo I fa fi tauli me fa la velave tupu mai. Ia pe aso ona fai ia le sao ta vale. Ai o le tātou Paul Kalame ma le fa oponga le nei aso. O iai nai ma ta upu fo I pei ona whaafonga mai e tātou telefou ia a moise ia o lipoti fo I moa mai paenga SS o New Zealand nei I nisio o ma ta upu whaamata e a fiai I tātou uma a moise o le soifuanga ma sani e pei ona lipoti e tātou telefou na amtanga o le vai aso o le Polenga lea iai I le maftanga foi o pule a onga I te tonu o New Zealand. Ia ona o le to tele o te maiti e leo a watu I le a onga. Io e maulunga lava la fo inga e ta uso o foi nisi o tātou Paul Kalame o ngawai. Ia le whawhita uli lea o le lea a onga o le whanau. Ia mai ele ngata la I le whanau. Ia o whao popo atu iai. Ia male lea onga foi. O le to tele o foi a onga. Ia mai pei ona moli mawina I le whaalinga lea mai le whaalamu tonga o pule a onga New Zealand. O tūlanga o loo pole mātu ngalu iai I lātou. Ia o leo tātou au lia mai o le la uma ia iulai. Ai pei o le suenga hoi le nei o le tu spasi o le NCEA. O le e leo toi mau. E ona whai ai leo suenga maasani le whanau. E pei na o le vaenga tonu leo o mo pole I ai leo sosi. O pule a onga po wha aulurunga o le sengo whai a onga SSA. Ia o le tūlanga pei ona ta ua tanuai le wha mai. Ia a mai se hui wha bobo mo e mo le flu. Ia o le ngata ina lea o ngā ile se vai ngā tele o le whanau. Ia ai wha peo fo I o nā wha ina ai le wasenga o whaia o ngā lantou. O le mwhai ona pa awatu mo le wha wawina o mata upu ia maa o onga awai ia alo ma whanau o loi tonu o onga. Ai peila o le me umaitau iai. O lea nā ona popole. O le asosi. Ai le se I whaatu mai po laale me le tau ona whai. Mantua foi ia mo le sile fia. O whai a onga, o lai whea ngai maalo ma whanau I tonu a onga. O tātou ia mātua na o le momoli atu ma au mai ia malango. Ia pe a eise me mo o mi a il tātou langolong sua ili ngā luenga wa whai a onga. A pe I fōlinga mai la mai tau tasi. O le e pe o le whaapunga le au mai le asosia whai a onga. O te tau I le malo na whaise tonga fiti I le mata upu le. Pe whaafeo na pasi I le whanau I suenga leo le a whai nei.
Ia pe a whai o le, o whai si umi, o whea ngai matulanga ia maurunga, la whai o ta maiti e leo i la aonga. Ia le fo to tele ina fa ina ali im tama ta iwa ya on. Ia ona fa mai ile ngata le fa mai covid ia a fa pe mo le flu. Ia pe la o le fisili fa la se me la fa ile malo e mo to foi o le malo ia e ile min sta fe ngai mal tanga lo nga wa on. Ah mani. Ia ai le va pe e se mal malama tele ia i le min sta ma le malo i me la tu tupu la onga pe o ya onga ma la sosi o ya onga e sa wa i se fa tuanga i se me tau fa i le malo ia pe o le i la o le mai tau ona ona au mai o le fa sili le mana o le sosi o le tau ona se el malo fa i se fa i u po la fa fena pasi to mai ti nei i la o mai tau pe o le nganga ho i le pe e watu le malo se fautuanga se fai unga e fa pa u i lano ia tongi fo ine ia maua i le NCEA i mata up ina ia mawhai ona pasi ai le whanau ia ta ilo iai ok ilo po la so fina ngalo pe se mea le leile mea o le AVS o nisi maka e mo o mia ina ia fa pe ia pasi ia tamaiti ona lela umo le tausanga ala ele yo o yele o hape yo mani alfa lo vela ele fa pe mai ele sosi o le mena down fai na on fai mai tu atu le malo o le mta o le malo ai i pe ya ono silvio me uma ia o le fautuanga e ave ile minsta mai le mta nga lo ia no inga o le fatum sili mala to o lo pule le mta nga lo nga ui mai se fautuanga ai pe le maria le me o foi mai ta tia tu ma loi foi ese fa ai un il fa vita uri le pe fa fena pasi to mai ti le NCEA ona o tele aso ele a on ai ia mai o lo to tele fa ya onga ele o a onga ona o fa mai i la ula tiltilo se o vai vai nga e de taula so si no fa pe mai a me la fa pe ia pe to tolo le suenga se fa il de so fo ia po le ai le maria le be foi o le lua ne a mai o le malo ia le lo malo le va tau na ia le fa tuanga ile me tau na fa ia se fa ai unga ale mi sta male kabinetta po le malo e pe ona ia pe o le tasi nam ta upu a fia tu fa mai ai foi se fa ia onga se ma ava no e bala o mai ia te lia mo le fa aftai o was te le sile fia o tou ile mata upu le nei ia pe o le mai to watu ia o le fa pe mai e la fo il malo e fa se fa i un a la fa i un la fa a la le fa tuanga mai ala to e ona le mtanta i se me tal fa ngai fa se fa i un i pe o sina mta upu na a mata ile tatu tala ile nei tu la o le tai au o mta upu ta wa onga fa feona ona ma wo se so so ani mo nai fa na le la fa i sueng ia ai tele aso ile ia onga i nei tu sang ia ona o fa pai tele foi fa ia onga ele o mo fa ona onga fa tu nu la tu nga renga ia ona o le covid ia mo se foi il fa mai flu pe on data wa fiai ile nei vai tau le tu sanga ia vala mai le data le na masani tolu lima lua o fa tasi tolu lima lua o fa tasi ole tasi o mata upu ia na ona mātou fia ta ua ele nei taimi. O le tātou leina na o talatu i le tulanga o onga musuenga pe ona o leo le ahalo iai le whanau. Sa tala noa i le tātou porkalape nei vāsa umo vai. Ia le tā ua o le tātou manino le lei i o tātou wai a te tau e pālota ai. I whai ngā whilwhilinga nei whaaloto i whale, wha tu mā lo i me o loo tātou ono nofo mā lala ai ia ono o le soifuanga o nei nuu o le whainga le whaiai e le aise fono hoi le le matai ma le tu mā lo pe tātou i o le fono o i pūlenga ia mai whili lai a wala i le pālota ia o tātou sui e whai mo tātou leo e le ngata o tātou ainga ia a o tātou tangata ia ma le pito nuu a toa le lai o na
Ia le whaapunga whaabeltania ho nei o meo communities. Ia pe o vaenga o tangata i tu ai sa te ingala o tātou wa ia Samoa. Ia le whaapunga whaabeltania na o le community Samoa. Ia pe o le maftanga